Күн сирин күндүтүн барытын уунаммыт, айылҕа кэрэтин кэрэхсии сэргээммит, тыл араас сүмэтин хоһуйа туойаммыт алгыстаах анаабытын эһиэхэ ыытабыт үтүө сарсыарданан. Үтүө сайаҕас сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэр хампаанньа Хассыардааҥы саҥа күн биэриитин саҕалыыбыт ыытааччылар Роман Алексеев уонна Ньургуяна Батуева. Бүгүн балаҕан ыйын сүүрбэ тохсус күнэ күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн ото халандаары арыйбаттатахха, бүгүн аан дойдуга сүрэх күнүн бэлиэтииллэр эбит. Онон сүрэх күнүнэн эһиэхэ сүрэхтээх, тыынар тыыннаах биһиги дьоммутугар сэргэбитигэр бу куоргытыгар эҕэрдэбитин ыытабыт. Оннука. Бу сырдаттан биллэн турар биһиги бэлэмнээн таһаарар биэрибитин сэргээн сэҥээрин көрүҥ диибит, үгүһү сонуну эһиэхэ бүгүн тардатыахпыт. Онутун бу хасырда биһиги хасырдабытын сэрээккэттэн саҕалыахпыт, онон дьэ хотору кэминэн биһиэхэ Валерий Готовцев кэлэн бу хэрээккэни сөптөөх тыыныыны дьэ үчүгэйдик көрдөрүөҕүн, оттон тэҥҥэ эһиги үтүктээриҥ, биһигинниин чэбдиктик уһуктаарыҥ. Угун оттон бүгүҥҥү биэрибит институтун кыраты кэпсиирэ буоллахха, бүгүн биһиэхэ оттон Алмаз эргин баан үлэһиттэрэ кэлэннэр Саха сирин картата диэн бу олус диэн туһалаах табыгастаах карта өҥөтүн туһунан кэпсиэхтэрэ итиэннэ Сергей Боргонскай көмүс күһүнэ уонна бу кини бүлүйдээх хылыгаранаан ыытыллар тэрээһиннэр тустарынан Уус Алдантан ыалдьыттарбыт кэлэн кэпсиэхтэрэ уонна култуура хонуна бүгүн биһиэхэ баар буолуоҕа итиэн оттон кэлэгилэрбит, кэриспэндиэннэрбит сюжеттара бүгүҥҥү биэрибитин эмиэ киэргэтиэҕэ. Хассырдаттан күн алгыһын иҥэринэҥҥит үөрэ-көтө бу күнү чаҕылхайдык көссүөххэ, биһигинниин бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт, билигин хассырдааҥы күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт суруйарынан, бүгүн хассыарда 6 чааска температура киин улуустарга 2-1 градус тымныы, күнүһүн 2-4 градус сылаас. Илин эҥэргэ температура хассыарда 5 градус тымныы, күнүһүн 1-4 градус сылаас. Өрөспүүбүлүкэбит соҕуруу улуустарыгар температура 10-4 градус тымныы, күнүһүн 0-2 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура хассыарда 2-1 градус тымныы, күнүһүн 0-2 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан температура хассыарда 2 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас. Арҕаа улуустарга температура хассыарда 4-1 градус тымныы, күнүһүн 1-4 градус сылаас. Халыма Дигир улуустарыгар температура хассыарда 8 градус тымныы, күнүһүн 2-3 градус сылаас. Дьааҥыга температура бүгүн хассыарда 6-3 градус тымныы, күнүһүн 4 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга температура бүгүн хассыарда 5-1 градус тымныы, күнүһүн 3 градус тымныы буолуо диэн иһитиннэрэллэр. Дьокуускай куоракка хассыарда температура 4 градус тымныы, алгын баттаҕын 751 миллиметргэ тэҥ, күн устата куораппытыгар арҕаа диэкиттэн сөкүүндэҕэ 4, күүһүрэр түгэнигэр 9 метрҕа түргэннээх тыаллаах. Күнүһүн бүгүн Дьокуускайга температура 1, 3 градус сылаас буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин салгыы республикатааҕы сүрүн сонуннар. Үтүө сарданан эһиги сахалыы тылынан тахсар сонуннары көрөҕө студияға Алексей Семенов үлэлиибин. Халаан уутуттан эмсэҕэлээбит Дьааҥы улууһун олохтоохторугар биирдэ төлөнөр материальнай көмө харчытын кэлэр ый онуһугар диэри толору биэриэхтэрэ. Бу туһунан олохтоох былаас салайааччылара правительство мунньаҕар этиниллэр. Онтон миэстэтигэр доруобуйа харыстабылын эбийиэктэрэ, үөрэх кыһалара, итиини биэрии уонна культура дьиэлэрин чөлүгэр түһэрии үлэтэ түмүктэнэн эрэр, күн бүгүн биир эбийиэк хаалла. Онтон итиини бөһүөлэктэргэ туох даҕаны харгыһа суох болдьох иннинэ биэрбиттэрэ. Верхоянскай уонна Кэбээйи улуустарыгар биһиги бу сайынын халаан уутугар барбыттарыгар правительство өттүттэн туох баар харчыны харчы үбү көрбүппүт уонна барытын оройуоннарга тиэрдиэппит. Кэбээйи оройуона ити боппуруоһу түргэнник уонна суһаллык быһааран дьонугар тиэрдибитэ. Оттон хомойуох иһин бу Верхоянскай оройуонугар ити вопрос билиҥҥэ да быһаарылла илик. Итини бүгүн кэпсээтилэр. Ити ханнык нэһилиэктэргэ хитэрэ тиийэлигин, дьоннор хуохтарынан, дьоннор выпускаттан аҕа кэлэн эрэллэриттэн диэн биричиинэлииллэр. Ол гынан баран бу кэлэр ый алтынньы уон чыылатыгар дылы итин үлэни бүтэриэхпит уонна барытын дьоҥҥо тиэрдиэхпит диэн бүгүн мэктиэ тылларын эттилэр. Эрдэ иһитиннэрбиппит курдук түөрт оройуону кэлэр сылларга гаас утаҕар холбуохтара. Өлүөхүмэ, Алдан, Нерюнгри, Ленскэй оройуоттарыгар 2 024 сыл бүтүөр диэри 5 тыһыынча дьиэни гааска холбуохтара. Бу барыта 5 сыллаах былааҥҥа олоҕуран ыытыллар, уопсайа 500 километр гаас ситимин тардар былааннаахтар. Гаас ситимин тутуу динамиката улаатар, атырдьах ыйыгар 600 тахса гаас ситимэ тутулунна, билигин Сибиир күүһэ Ковыкта Чайаҥда учаастагар ситим тардыытын түмүктүүр түһүмэҕэр үлэ барар. Тутууга олохтоох Сахатранснефтегаз компанияны компанияны кыттыһыннарар былааннаахпыт. Оччотугар регион соҕуруу уонна арҕааҥҥы өттүгэр баар нэһилиэнньэлээх пууннары гаастааһыҥҥа үлэ тэтимириэ диэн промышленность министрэ Максим Терещенко эттэ. Бу туһунан СИА суруйар. Хомуурга барбыт дьоҥҥо көмөлөһөр соруктаах Дьокуускайга анал пуун үлэлиир Общественная палата уонна доброволецтар ыстааптарын көҕүлээһининэн тэрилиннэ. Ордук халыҥ таҥас, утуйар мөһөөччүк, ас-үөл, эм-том ирдэнэр, кэлэр өттүттэн пуун тус рюкзактары хомуйар буолуоҕа. Сүгэһэргэ наадалаах мал-сал барыта кэлиэҕэ. Сахалар былыр-былыргыттан бэйэ-бэйэбитин бу көмөлөһөн, бачча үлүгэр улахан ыарахан дойдуга олох олорон кэлбит дьонноруппут. Онон дьоммор, сахам сирин дьонугар, бар дьоммор этиэм этэ, бу ыарахан кэммитигэр көмө-ньыма булуҥ, сүбэ-ама булуҥ, айманымаҥ, барыта этэҥҥэ буолуоҕа, барыта үчүгэй буолуоҕа. Биһиги киэҥ көҕүстээх омук быһыытынан биллэбит. Ол онтукабытын үйэлэргэ илдьэ кэлбит өйбүтүн-санаабытын, киэҥ көхсүбүтүн өссө кэҥэтэн, өссө уһуну киэҥи толкуйдаан инники олох диэки атыллаан иһиэххэ. Сайсары уокуругун олохтоохторо Аҕа дойду Улуу сэриитин бэтэрээннэрин үйэтитэр сыаллаах нэһилиэнньэ көҕүлээһинин барылынан ДСК «Заря» уонна Победа турар сиригэр-уотугар Кыайыыны уһансыбыт бэтэрээннэр сквердэрин туттарда. Көҕүлүүр бөлөх салайааччыта иһитиннэрбитинэн сквери тутуу туһунан кэпсэтиилэр 2019 сылга саҕаламмыттара. Онтон ылата актыбыыстар бэтэрээннэр кооперативтарын тэрийсибит дьон аатын чөлүгэр түһэриигэ үлэлэстилэр. Барыта мемориальнай доскаҕа 162 аата сурулунна. Бу программа көмөтүнэн Сайсары уокуругар аан бастакытын маннык бырайыак олоххо киирдэ. Маныаха олохтоохтор билинэллэринэн бу саҕалааһын бастакы түһүмэх быһыытынан барыаҕа диэн мэктиэ тылларын биэрдилэр. Саха сирин судаарыстыннаһын күнүнэн төрүт дорҕооҥҥо сурукка-бичиккэ анаммыт «Һөҕүҥ» диэн аар тутууну Саха сирин культурата айар бөлөх уонна Национальнай библиотеката дьоҥҥо-сэргэҕэ бэлэх уунна. Компьютер телефон үйэтитигэр Һ, Ө, Ҕ, Ү, Н буквалары сыыппараҕа эбэтэр атын бэлиэҕэ кубулутуу баар. Итинэн сиэттэрэн кэлэр көлүөнэ хараҕын далыттан сүтэрэр төрүт дорҕоону билбэт, туттубат куттала үөскээтэ. Онон аар тутуу төрүт дорҕооннору үйэтитэр соруктаах оҥоһулунна. Тустаах объект общественнай тэрээһин буолар итиэннэ Национальнай библиотека тэлгэһэтигэр туруорулунна. Аар тутуу айар тыл аҕата Алексей Кулаковскай Өксөкүүлээх Өлөксөй оттоку олугун алгыһынан киэргэтилиннэ. Киһи манна кэлэн чугаһаан ааҕан бу саха литературатын айымньытын да эрэ буолбакка холоро сахалыы тыл сүмэһинэ хайдах ааҕылларын ааҕыахха сөп уонна QR кодунан киирэн араас медиаконтент көрүөххэ сөп. Ол курдук бу Саха сирин культурата араас анимационнай студиялары, общественниктары кытта инициативалаан оҥорон таһаардылар. Салгыы тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Көрсөххө диэри. Сонун сулууспа үлэһиттэригэр кэлэргэ битер махтанабыт хасырдатын сонуннары бэлэмнээн таһааралларыгар. Бүгүн балаҕан ыйын сүрбэ тохсус күнэ диэбиппит. Бүгүн аан дойду үрдүнэн сүрэх бу киһи саамай сүрүн органын күнэ бэлиэтэнэр диэбиппит. Итиэннэ Арассыыйаҕа аталаринголог идэлээх быраастар күннэрэ. Онон бу идэҕэ күннэтэ түбүгүрэр, үлэлиир, үрүҥ халааттаах аанньалларга итии истиҥ эҕэрдэ. WhatsApp нүөмэрбит биллэн турар эмиэ үлэлиир. Онон эһиги бу нүөмэргэ илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин суруйа ыыта олорорут. 8 94 279 22 62 диэн нүөмэргэ күндү көрөөччүлэрбит улуускут нэһилиэккит сонунун чугас дьоҥҥутугар эҕэрдэ тылларгытын, истиҥ сыһыаҥҥытын бу көстөр нүөмэргэ суруйан ыытыаххыт диэн биһиги эрэнэбит. Онон күн бэҕэһээ сериалбыт, саҥа сериалбыт «Мин таптыыр спутнигым» диэн үһүс серията көһүннэ. Кыһыл помада диэн. Бу серияны оттон эһиги күндү көрөөччүлэрбит туох дии хайдах баран иһэрий, артыыстар оруолларын төһө үчүгэйдик толороллоруй, онон сериал туһунан тус санааҕытын эмиэ WhatsApp-ка үллэстэ тураарыҥ диэн ыҥырабыт. Суруйа ыыта олорооруҥ, санааҕытын үллэстээриҥ диибит. Билигин бу күҥҥэ бу сарсыарда гороскоп. Хой бэлэлээхтэр бүгүн таайан көрөр дьоҕургар эрэн, үлэ чааһа чэпчэкитик ааһы, күн икки саҥара истиҥ көрсүһүүгэ кубулуйуон сөп. Өркүүппүт ахтыбыт киһин кытта киэһэни бииргэ таарыҥ. Оҕус бэлэлээхтэр эбэйи билиитин хаҥатарга сүрэҕэлдьээмэ барыта кэскиллээх буолуо. Тапталлааххын чугас дьоҥҥун кытта сыһыаҥҥын харыстаа. Элбэх ыйытыыларга хоруйу бу күн булуоҥ. Игирэлэр сарсыардаттан дьиэ кыра бытархай үлэтинэн дьарыгыр, малгын-салгын дьаарыстан, саҥа үлэни ылсартан туттун, күн икки саҥарыгар толору сынньанар ордук буолуо. Араак бэлиэлээхтэр ылсыбытыҥ барыта санаа хоту табыллан иһиэҕэ. Дьону эргэни кытары уопсай тылы чэпчэкитик булар үтүө өрүттээххин, ити хаачыстыбаҕын ыһыктыма. Хахай бэлиэлээхтэр күүскүн, кыаххын сөпкө сыаналаа. Ыгылыйар ыксыыр бу күн наадата суох. Холку буол. Буола турартан бэйэҕин аралдьытан тас дьүһүн уларытар салоннарга эбэтэр баанньыкка сылдьар оруннаах буолуоҕа. Кыыс бэлиэлээхтэр биир санаалаахтарын түһэн биэриэхтэрин сөп, дьону кытта билсэ, көрсө сатаа. Оҕолорун эн болҕомтоҕор наадыйаллар. Хас биирдии түгэни сыаналаа. Ыйааһын бэлиэлээхтэр өр кэмҥэ мунньулла сылдьыбыт санааҥ төлөкөтүөн сөп, сулустар бу күн куоласкын соноторгун туттун диэн сүбэлииллэр. Барытыгар чэпчэкитик сыһыаннас. Скорпион бэлиэлээхтэр кыра аайы өһүргэнэр быһыыгын тохтот, олоҕу атын хараххынан көрөргө дьулус. Куһаҕан эрэ биттэнимэ, хараҥа түүн кэнниттэн халлаан сырдыырын өйдөө. Охчут бэлиэлээхтэр тапталаахын кытта кыыһырсар сатаммат, өйдүүр-өйүүр кыһалҕаны тэҥҥэ үллэстэр доҕоргун өйөө. Үлэ өттүгэр сүрэҕэлдьиир, ээл-дээл сыһыаннаһар сатаммат. Чубуку бэлиэлээхтэр айарга-тутарга ордук үчүгэй күн, санааҕын сааһылыыр туһуттан, туттубат малгыттан босхолоноруҥ ордук. Дьиэҕин-уоккун, үлэлиир сиргин бэрээдэктэн. Күргэн бэлиэлээхтэр ороскуоккун суоттаа уонна бэрээдэктээ. Куһаҕан сонуну батыһа сылдьан ааҕыма, тулаҕар үтүө уонна кэрэ эйгэни олохтуурга кыһалыҥ. Балыктар бу күн сөбүлүүр дьарыккынан дьарыктаннаххына, толору дуоһуйуоҥ. Манна эбии туһалаах, элбэх витаминнээх аһылыктан доруобуйаҥ тупсуо. Дьэ курдук сулустарбыт ыйыыларынан уонна эһиги сүрэххит, санааҕыт туохха ордук сытарынан бу күнү таһаарылаахтык атаарыҥ. Биһиэхэ WhatsApp-ытыгар эҕэрдэ көтөн кэллэ. Ону эһиэхэ хаарысканы көрдөрөн тураммыт, үөрүүгэ тэҥҥэ кыттыһан тураммыт ааҕабыт. Үөһээ Бүлүү улууһун Сургуулук нэһилиэгин олохтооҕор кийииппэр Зоя Ивановна Прокопьеваҕа төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэ улаханын ыытабын. Оҕолоруҥ сиэннэригэр тапталларыгар уйдаран, кырдьыыга бэриммэккэ, ыалдьар диэни билбэккэ өссө да уһуннук, дьоллоохтук олор Үөһээ Бүлүүттэн убайгыт Сэмэн илдьитин эҕэрдэтин тиэрдэр. Баҕарда кыттыһабыт, дьолу-хоргуну, элбэх үтүө дьоллоох күннэри баҕарабыт. Күндү көрөөччүлэрбит үүнэр көҥү түтүөтэ, үөрүү-көтүү аргыстаннын кэлэр кэмҥит кэрэтэ, кэрэ бэлиэ буолуохтун диибит. Бу сарсыарда быыс билими булаҥҥыт, үлэҕэ үөрэххэ барыах иннигэр саха телевидение холбооҥҥут саҥа күн биэриини көрөргүтүгэр махтанабыт. Сотору кэминэн бу Саха сирин картата, транспортнай карта туһунан бу Алмаз Эргенбанк үлэһитэ кэлэн биһиэхэ сиһилии быһаарыаҕа, кэпсиэҕэ. Уонаттан ол кэпсээбитин кэннэ биһиги тутатына онньуулаах буолуохпут. Эһиэхэ биир ас-үөл тиэрдэр сулууспаттан 2000 сууммалаах эһиэхэ сертификат оонньотуохпут. Онон биэриибитигэр бүгүн илии тутурдаахпыт. Билигин реклама тохтубут. Чэбдик салгыннаах, үтүө хатсыырданан күндү көрөөччүлэрбит. Реклама кэнниттэр киллэбит, онно билигин эһиэхэнэн тэттик хонуннары билиһиннэрэбит. Норуттар доҕудаларын дьиэтигэр биир эмиэ сонун быыстапка саҕаланна, ону эһиэхэ билигин көрдөрөбүт сырдатабыт. Ол курдук оройуоннар уонна куораттар гиэрбэлэрин итиэннэ былаахтарын быыстапката арыллан үлэтин саҕалаабыта маастардар илиилэринэн лоскуйдартан оҥоһуллубут мозаиканы, коллекционердэр значоктарын уонна оройуоннар гиэрбэлэрин олохтоохтор кэлэн көрүөххүтүн сөп. Норуттар доҕордууларын дьиэтигэр Национальнай культура галереятыгар 2 чаастан киэһэ 6 чааска диэри алтынньы онус күнүгэр диэри бу быыстапка үлэлиир. Тиийэн көрүҥ, онуну билиҥ, истиҥ, сэргээҥ диэн эһигини ыҥырабыт. Норуоттар доҕордууларын дьиэтигэр бу маннык улуустар, нэһилиэктэр гиэрбэлэрин быыстапкатын тиийэн көрүөххүтүн сөп. Уһук хоту Анаабырга модельнай библиотека аһылынна, онон дьолохтоохтор үөрүүлэрэ үгүс. Сударственность күнүгэр федеральнай программанан өрөмүөннэнэн саҥардылла, саҥардыллан ааҕааччыларыгар аанын арыйда. Марфа Боярская директордаах библиотека үлэһиттэрэ сыл саҕаланыаҕыттан граҥҥа үлэлээн Сайын устатыгар өрөмүөн оҥоттордулар, искусственнай уоттаах, сырдык аныгы дизайн бырайыагы туһаннылар. Аныгы ирдэбилинэн оҕо библиотекатыгар робот библиотекарданнылар. Бу сыл саҥатыгар робот библиотекар сакааһынан оҥоһуллан, Москва куораттан Анаабырга олохсуйа кэллэ. Кини киһи курдук эмиэ долгуйан, дьоннуун кэпсэтэр, хаартыскаҕа түһэрэр уонна кэпсэппит дьоннаатын эмиэ өйдөөн хаалар. Бу курдук хонуннар эһиэхэ бүгүн сарсыарда сырдатабыт, билигин салгы оттон биир-биир сюжеттарбытын билиһиннэрэммит көрдөрөбүт. Бу сыл ахсынньы ый манныгы күнүгэр диэри 2021 сылга ааҕыллыбыт сир итиэнэ транспорт хамсабат баай-дуол нолуога төлөнүөхтээх. Бу туһунан кэлэр сюжетка сиһилии билсэбит. Бу сылга ахсынньы маҥнайгы күнүгэр диэри 2021 сылга ааҕыллыбыт имущественнай налогтары төлүүбүт. Ол эбэтэр сир налога, транспорт налога уонна хамсаабат баай-дуол налога. Биһиэхэ балаҕан ыйыттан налоговай уведомлениелар личный кабинетка ыытыллан саҕалаатылар. Ол курдук 188 тыһыынча кэриҥэ налоговай уведомление барда. Ол аата личный кабинеттаах киһи личный кабинетигэр киирэн госуслуга паролунан киириэн сөп. Онон киирэн кини уведомлениетын онно көрөр. Ол эбэтэр налоги файл диэн приложениеҕа эмиэ көрүөн сөп. Онтон почтанан 193 тыһыынча кэриҥэ уведомление барда. Бу күннэргэ ыытыллан сотору кэминэн почтовый дьаһыктарга тутуохтара. Көтүн налоговай уведомлениены личный кабинекка туппут буоллаххытына, эһиги тутатына онно банковскай картанан онлайн төлүөххүтүн сөп. Уонна почтаҕа, бааҥҥа терминаллар нөҥүө QR-код көмөтүнэн эмиэ төлүөххүтүн сөп. Сиһилии налог хайдах ааҕыллыбытын, хайдах төлөнөрүн туһунан Федеральнай налоговай служба сайтыгар «Налоговое уведомление 2022» диэн промо-страницаҕа көрүөххүтүн сөп. Уонна санатан этэбин, ахсынньы ый маҥнайгы күнүгэр диэри имущественнай налогтаргытын төлөөн. Күндү көрөөччүлэр эпир кэннэ эргиллэбит, онон ити налогкутун төлөөн диэн этэбит. Иэһэ суох, этэргэлы саҥа дьылы көрсөбүт. Төкүттэргэ албыннаппыт дьон аҕыйаабат, сырдатар, көрдөрөр эйгэҕэ албыннаппыт дьон туһанан сонуна үгүс. Бу күннэргэ Миирнэй олохтооҕо 187 тыһыынча солкуобайга албыннаппытын Якутия сүрбэ ханаала суруйар, киниэхэ баан үлэһитэ буолан кубулуйан эрийбиттэр уонна өссө төгүл хатылыыбыт төкүттэргэ киирэн биэримэҥ. Тэйчиттэн төлөпүөн өҥө төкүттэр 2021 сыллаахха Россияҕа түүрдүн 5 миллиард солкуобайы дьон картыттан устубуттар. Билигин сорох дьон өйдөрүгэр киирэн билбэт, сүрүннээн Москва регионуттан эрийэр номердары ылбаттар эрээри, СМС өҥүө албыннаан араас сайка киирэр ссылкалары ыытан харчы устубуттар эрэ баар буолар. Уоппуска кэмигэр муораҕа сынньана барыахтаах Дьокуускай куоракка үлэлиир эдэр специалист төкүттэр угаайыларыгар киирэн биэрбитин бэйэтэ да билбэккэ хаалбыт. Миэхэ эрийбиттэрэ, онтон гуппар баантан эрийэбит диэн эппиттэрэ уонна эн счеккарыттан туох харчы устан эрэллэр, онон эн бэйэн устаҕын дуо диэн ыйыппыттара. Ону мин суох диэбитим. Оччоҕуна эйиэхэ эн бу тугун көмүскэллээх буоллун диэммит эһиэхэ СМС ыытыахпыт, код ыытыахпыт диэбиттэрэ. Түөрт цифралаах эбэтэр хас эрэ цифралаах диэн түргэн хаҥараллар. Онно мин оттон ыксаатаҕым дии. Ыксаабытым уонна итэҕэйэммин ол кэлбит СМС коду кинилэргэ эппитим. Онтон сотору кэминэн мин картабыттан харчыбын барытын устан кэбиспиттэрэ. Түөкүттэр албынныыр албастара уларыйан иһэр. Ыксаан ыгылыйан үксүн аҕам саастаах дьон албыннатар. Хайдах түгэҥҥэ баан үлэһитэ киһиэхэ эрийэн сөбүй? Баантан эрэ бухта бастан бэйэтин сотрудник бэйэтин аатын толору билиһиннэхтэрэ, хантан баантан эрийэрин. Ону таһынан бааҥҥа тон учуоттаха саҥа продукциялары көннөрүү иһитиннэри өрүтүнэ бириэхтэрин сөп. Холобур, эһиэхэ баантан эрийэр буохтар эһиги картаҕа дааннайдарын кэнитэр сыллар үс цифратын, ону таһынан ааккытын-суолгутун, картаҕа төһө сума баарын ыйыппаттар. Ол ата баан үлэһитэ ханнык көҥүллэр бааҥҥа туох акция буола турарын эрэ кэпсээри эрийэн сөп. Кинээн дааннайдаргын ыйытыа суохтаах, онтон киһи тус дааннайын ыйытар буоллаҕына, түөкүттэр буолалларын өйдөөҥ. Кимиэхэ да баан ыытар СМС коду этимэҥ уонна ыытымаҥ. Картаҕыт куттала суох буоларын, бааҥҥа тиийэн харчы ыытарга лимиит туруоттарыҥ. Манна эбии интернет маҕаһыынтан атыылаһар функцияны суох гынын. Уонна төлөпүөҥҥүтүн кытта картаҕытын бииргэ илдьэ сылдьымаҥ. Жулус Иванов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Түөкүттэртэн харахтаах буолун дьонтон биһиги эһиэхэ телевидение радионан күндү көрөөччүлэрбитигэр этэбит сүбэлиибит. Онуттан ордук чуолаан оҕолор, сиэттэр бу аҕам хастаах дьоҥҥо эргэҕэм оттон тиэрдиҥ. Ким даҕаны эһиэхэ эрийэн 1 миллион кыйдыҥ диэн эппэтэ чахчы. Оннука хаһан баҕар күннэтэ тон олоххутугар болҕомтолоох буоларгытыгар биһиги санатыы этибит. Уоннаттан көрөөччүлэрбитигэр хан эпиппит курдук биһиги бүгүҥҥү сырдабытын сэргэхтик саҕалыыбыт сэрээккэннэн. Бүгүн биһиэхэ биһиги доҕорбут, биэриибитигэр кэлэн мэлдьи кыттыыны ылар, бэйэтин сүбэтин аматын биэрэр спорт инструктора Валерий Готовцев бүгүн хасыарда ыалдьыттыыр. Валерий үтүө хасыардан. Үтүө хасыарданан. Үтүө хасыарданан. Саҥа күммүтүн, дьэ, саҥа күммүтүн күстээх дьарыгынан аргыай дыхаҕылыххай болар. Хэ онтон билигин ордук киһи сөпкө тыынарыгар дии күһүн уосайынан туох буллаа киһи Ыгылыйар ди. Били күһүн киһи ханаата түһэр ди. Анныга онно олох хамсаммат даҕаны киһи ылла даҕаны үтүктөрүн курдук ди. Улаханнык хәрәкәләбәттик. Биһи туох тугу дагын наар тыына сылдьабыт. Ол иһин буллаана жарык береметигэр даҕаны тугу дагын нахына хим бир тыыҥын кытары туох хамсааҥҥын хөпкө хамсаныаххын наада. Оччоҕо били киаҕылаабакка, ыксаабакка холкутуу сылдьар. Ол иһин буллаана бу хассырдаанганы туохха зарядка ами хоннук же тыынаммыт аргый айдык бэйэбитин уһугуннарыхайын. Дьэ. Дьара. Бары тэҥҥэ уһуктабыт. Дьара маннык аргый айдык турабыт. Бу атахпыт бурдукиэн ыгда гынабыт буонна киһи киинин ыгатардар бурдук. Уонна ыгдакатын арыйабыт те бурдук. Оччобут тыынаҕын бурдугунан өрө тыынаан бурлаа дии. Дьара бардыбыт аргыайдык өрө тыынным. Өрө анньабын оп уонна аргыайдык тыыммын тиэрэн биэбин. Өссө биирдэ. Өрө тыынным, илиибин өрө ыстым, уонна аргыайдык аллара тиэрэбин. Үһүстэ. Күүскэ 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 өрө тыынным, өрө ыстым, уонна аргыайдык аллара тиэрэбин. Хэп. Онтон иккис хамсаныы буоллаана просто бурдук турабыт, бурдук көбүскөнөтүк ууннарыахпытын наада бэйэбитин эмиэ тыыммытын кытары хайбакка онон эмиэ манныгылаан ыгабын, ыга тардабын, атахпын көннөрөбүн уонна бэйэбин аргыы эмиэ ылан бараммын олох күүскэ төбөбүн иннин диэки биэрэн баран илиибин көбүс көнөтүк оронньон биэрэбин. Уонна тыына турабын. Тыынабын, босхо ыытабын, аргыы дохоккутуйабын. Төһөнөн уунабын, оччонон үчүгэй. Өрө тардабын, тардабын, тардабын. Дьон атаҕым төбөтүгэр турабын кыратык үс секунда. Биир, икки, үс, ол бириэмэнэн наар тыынабын. Уонна аргыайдык түһэ хаалар. Дьэ иккис, үһүс хамсаныы буолар да. Арычча киэҥник уурабын атахпын. Уонна биир илиибин дьэ бурдук. Билим буланна эриллиэхпит наар. Уҥа илиибин күүскэ ыранньабын, хаҥас илиибин аллара түһэрэбин. Өрө тыынабын уонна кэннин диэки хаҥас өттүбүн ол диэки эргийэбит дьэ. Күүскэ эргийэбит. Тилэхпинээн, атахпынан тардынаммын ол диэки төһөнөн араҕар эргийэбин, оччонон үчүгэй. Онтон биир өттөр. Илиим көнө. Көбүс көнөтүк астым, биир илиибин бурдук көннөрдүм. Уҥа өттүгэр эмиэ өрө тыынан бараммын, биир өттүгэр тыыммын хайбаппын, тыына сылдьабын Өссө биирдэ. Оп. Тохто. Дьара, уҥа илиҥ, уҥа илиҥ, уҥа илиҥ. Ара уҥа илиҥин оп. Дьара хаҥас илиин, төттөрү таары. Тохто. Дьэ баран иһэбит. Бу ырыга арыччы киэҥник арыйабын, атахпын уну кыратык олоро тэбэн бурдук. Уну олордум. Дьэ бу ырыга бу илиибин тукуруппа кыратык бурдук. Бу кытабын онно ханныбын арыйабын. Биир илиибин бурдугунабын эмиэ. Тыырары тыынабын уонна эмиэ хаҥас өттүгэр бу күүскэ эриллэбин. Дьэ күүскэ кэдээммин төһөнөн ыраах эриллэбин оччонон үчүгэй. Онтон иккис өттүгэр эмиэ иһиннигигэ бурдук өттүгэр бардым. Оп, төттөрү өттүгэр. Дьэ эриллэн иһэбин. Ол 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 төһөнөн ыраах эриллэбин оччонон үчүгэй. Дьэ, үһүспүтүгэр өссө кэҥэтэбин бу. Наар эриллии. Хаҥас илиим бу дугунабын, анныбын күүскэ арыйабын. Бу илиибин бу куруччары ытыспынан өрө көрдөрөбүн. Анныбын арыйдым. Уонна эмиэ хаҥас өттүбэр эмиэ олох күүскэ арыллабын. Атахпынан анньынабын, олох күүскэ кэннин кэдэйэбин ыраах хаалла. Уонна тыынабын эмиэ. Биир, икки, үс. Онтон биир өттүгэр бу хаҥас илиим, уҥа илиим. Биир өттүгэр эриллэбин, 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 төһөнөн ыраах эриллэбин, оччонон үчүгэй. Бу ким диэни? Туох диэн? Ушуу диэн да? Икки, үс. Аха, ити эккен хаҥҥын ушууттан упражнениялар диэби курдук. Туох летающий то дракон диэн ааттаах это упражнение. Сөп то. Дьара, онтон буду барабыт. Уҥа атахпын буду биэрэбин. Уҥа илиибин ол дикунан бу. Уонна үрдүбүнэн эмиэ ыраах халлы өрө тыынабын уонна оп үөрү көрөн баран ол дик ыраах халлыын түһэбин. Онтон иннин дик анньабын бу илиибин уонна бу илиим анныгар кэдэрэммин киирэбин. Өрө тыынан бараммын хоп киирэ хаалабын. Тиэрэ биэрдим, тиэрэ биэрдим, тиэрэ биэрдим, уҥа диэки көрдүм, көрдүм ыраах халлы. Онтон төттөрү түстүм. Онтон биир өттүгэр хаҥас илиим, хаҥас атаҕым. Үрдүбүнэн эмиэ ыраахха дылы, төһөнөн ыраах түһэбин, оччонон үчүгэй. Барыта билии өттүн хаамын ууннарабын, тыынабын уонна тыынарбын ууннубаппын. Уонна аргыый айдык эмиэ Хоп, тиэрэ биэрдим, тиэрэ биэрдим, тиэрэ биэрдим, тиэрэ биэрдим, тиэрэ биэрдим. Төттөрү түстүм. Эп, дьэрэ, аны билин сиспитигэр барыахпыт. Бу манна. Эмиэ өрө ыгдагынан бу. Тыынным, ырахалгыммын өрө ылан бараммын, аргыый айдык тыыммын кытары. Тыына тыынабын, сиспин кэдэйэн бараммын. Аргыый айдык. Аллара тиэбин. Бу атаҕым барыта чиккэҕэр, сиһим кэтэҕэр. Уонна төһөнөн аллара тиэбин, оччонон үчүгэй. Кэдэйэн баран, умса бөкчөйөн баран булбатах. Хаҥас атахпын ылабын, уонна аргыый хаҥас атахпар ыстабын. Онтон уҥа атахпын ылабын, уҥа атахпар аргыый айдыгым ыһыстабын. Холкуту холкутуй. Онтон маннык икки атахпыттан тутабын, кэдэйдим уонна аатаҕым икки киһи аалабын. Бу манан бүтэбит дии. Бүтүөхпүтүн сөп дии. Уонна Өрө Аха, онна өрө тыынабыт. Ху, жамактал, наһаа чуйлок. Хаҥа туһуктуу буолуохтаах. Онтон мактанабыт. Эйиэхэ, мэлдьи кэлэн биһиэхэ көрөөччүлэрбитигэр, онтон тус нүргээн кытта биһиэрэ кэлэммит уһуктаммыт. Оннук олох тута олох чэбдигирэ түстүбүт. Оннуктан улахан били жарга хуох эн киһиэхэ бастаан хадара ыарахан оҕус оны били киһи төлөрүөр ди манныктан. Тэнэн имигэстик холкутук тыынаңҥыт оҥороттан хочонун шөйдүр. Оноло биһимэдэй киһитиргээтибит. Өссө төгүл махтал. Махтал. Көрөөччүлэрбит дьөйүөрү көтөбу курдук сэргэхтик уһуктубут болохтааххыт. Билин реклама. Күммүтүн хэрээккэттэн саҕалаан, элбэҕи хонуну билэн, үтүөҕэ кэрэҕэ тардыһан саҕалаатахпыт буолун күндү көрөөччүлэрбит ити курдук Валерий Готовцев бүгүн ассырда кэлэн ыалдьыттан хэпкэ тыынан уонна харды хэрекелери көрдөрдө. Оннук дорооболоруҥ олус туһалаах сэрээккэни көрдүм, тэҥҥэ оҥордум уонна уһугуннум диэн биһиэхэ көрөөччүбүт. Бу курдук махтал тылларын санаатын суруйар. Дьэ бэт ити курдук биһиги хамсанан, имсэнэн, хасыардабытын сэргэхтик, үөрү-көтө көрсүөххэ уонна тун бүгүн күҥҥэ былааннаабыт сыл-сорук олохпутугар хайаандаан киирдин. Бағары этибит оттон күндү күләшләрбит инникитин даҕаны суруктаргытын, илиистэргитин ыыталар оттон сериал туһунан эһиги ханааларгытын өссө төгүл күүтэбит кэтэһэбит. Мин таптыыр спутнигым сериал бэҕэһээ үһүс серияте көһүннэ. Манна эһиги туох ханаалааххытый? Үллэстиҥ сайам WhatsApp-тыр 8 9 14 279 22 62 диэн нүмерге. Бу түһүмэхпитигэр биһиэхэ биллэн турар ыалдьыттаах булуохпут Саха иһинэн олохтоҕун картата диэн туһунан биһиэхэ кэпсиип Алмаас эргиэн баан үлэһити ыалдьыттыаҕа. Итиэннэ бу кэпсэтии кэнниттэн эһиэхэ биһиги 2000 суммаҕа ас-үөл хулуспатын доставкатыттан бэттиэн оттон эбиэккэ да буоллун ди 2000 ахыргытыгар суммалаах эппигэ таанньы тохпут. Онон кэпсэтиини болҕойоруҥ, олох болҕойон истээрик, онно тутуттун хоруйдаан киирбитин кытта WhatsApp илдьикке эһиги сөптөөх хоруйгутун ытыаххытын сөп. Оттон алтынньы иккис күнүгэр бу орто анал үөрэхтээһин күнэ бэлиэтинэр, онон дьэ бу күҥҥэ анаан минээн туох ытыллаары турары, оннутту бу орто анал үөрэх хайысхата, сайдыыта, төһө уларыйданыы, хайдах баран иһэрий. Бу туһунан эмиэ биһиги ыалдьыттарбытын кытары кэпсиэхпит, билигин саҥа чааска күн-дьыл туруга. Ол онно барыхын дер билигин эһиэхэ биһиги хасыардаҥ онуннары тиэрдэбит, ону көрүҥ истиҥ, эйгэ хоруктаргытын тыыта турун. Сонуну салгыбын. Общественная палата жоғыз хомурга ыңырылааччылары кытта сибэһи олохтуурга координационный киин тэрилдэ. Бу киин улуус землячестволарын кытта армияға барар дьон хомурга бэлэмнэнэригэр дааннайдары бэрбэркелииргэ ону таһынан реабилитациялыырга кинилэри дөдүннэри вопроска тиһиктээх үлэни ыытыаҕа. Республикатааҕы байыаннай комиссариакка уонна Саха сиринээҕи гарнизон байыаннай прокуратуратыгар ыйытыыларгытын Курашов аатынан уулусса сүүрбэ төрдүс нүөмэригэр 401 кабинекка бетер OPRS 11 собачка mail.ru электронный адреска ыытыаххытын сөп. Итини тэҥэ сайвлениены толорорго юристер көмөлөһүөхтэрэ 8 4 11 2 507 363 нүөмэргэ эрийэн сүбэ-ама ылыахха сөп. Координационнай кииҥҥэ мобилизация түбэспит дьон дьиэ кэргэнигэр, нэһилиэнньэҕэ психологическай көмө оҥоһуллар. 8 411 2 31 91 09 нүөмэргэ эрийэргитин күүтэллэр. Навигация кэмигэр 530 тонна уматыгы тириэрдии былааннаммытыттан бүгүҥҥү күн туругунан 85 бырыһыана тиэрдилиннэ. Бу кэмҥэ алтынньы ый бүтүөр диэри навигация түмүктүүр түһүмэҕэ күүскэ барар. Былааннаммыт 530 тыһыынча тоннаттан 475-э тиэрдилиннэ, мантан 78 бырыһыана улуустарга тигистэ. Саппаас уматык таас чох миэстэтигэр 100 бырыһыан хааччыллыбыт, онон суола-ииһэ куһаҕан нэһилиэнньэлээх пууннарга уматык кыһыҥҥы суол арыллыар диэри тиийиэхтээх. Экитэнчэ хүрбэ биир, хүрбэ биэс сылларга Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйатын харыстабылын бастакы сүһүөҕүн модернизациялаһан эрэгийиэннээҕи программа чэрчитинэн республика хүрбэк, республикаҕа сүүрбэкки УАЗ массыынаны атыыластылар. Бастакы медицинскэй көмөнү оҥорор тэрилтэлэргэ анаммыт массыыналар уопсай сууммалара 35 мөлүйүөнтэн тахса буолар. Бу күннэргэ куораттар уонна улуустар балыыһалара саҥа массыыналары ылыахтара. Дьокуускай куоракка иккис уонна үһүс нүөмэрдээх балыыһалар Айхал куорат балыыһата Амма, Үөһээ Халыма, Үөһээ Дьааҥы, Бүлүү, Кэбээйи, Ленскэй, Мииринэй, Муома, Аллараа Халыма, Өймөкөөн, Өлүөхүмэ, Таатта, Уус Майа, Усуйаана, Чурапчы, Эбээн Бытантай уонна Горнай киин балыыһалара суһал көмө массыыналаныахтара. Бу туһунан Эдэр саас сайт суруйар. Горнай улууһа уонна Максим Аммосов аатынан Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университет бииргэ үлэлэһэр туһунан сөбүлэһии түһэристилэр. Биэс сыллаах сөбүлэһии чэрчитинэн научнай чинчийиилэри ыытарга устудьуоннар үөрэхтэрин условиятын, үлэ уонна даатын практикалары тэрийии, үлэ миэстэтин булан биэрии туһунан торумнастылар. Ыкса үлэлэһэр оскуолаларга сылдьан наукаҕа ситиһиилэрин көрдүлэр-иһиттилэр. Университетинэн Августина Филиппова үөрэтэр айар-тутар лабораториятыгар сырыттылар. Улуус оскуолаларыгар холобур үрдүк улуустар оҕолоро кэлэннэр эмиэ манна үлэлии диэннэр үөрэхтэрин халгыахтара иин диэн хаҥа методтары киллэрэн улур баҕар үлэлэтиэхпит диэн манна кыра кэпсэтиилэри ыыттыбыт. Онно манна өссө Василий Николаевна эмиэ тугар лабораториябытыгар университет лабораториятыгар баран көрдүбүт. Оҕолору дьоҕурдуурга, студеннары аҕалан үлэлэтэргэ уонна эдэр оҕолору ынаратаҕын диэн бу хаҥа били маастардар баар эрдэхтэринэ кинилэр билиилэрин, көрүүлэрин, мастерстволарын холуур бэйэлэригэр ылыналларыгар эмиэ үлэни улаханнык эмиэ ыытыахпыт диэн маннык кэпсэттим. Норуоттар икки ардыларынааҕы кырдьаҕастар күннэрин иитинэн, ону тэҥэ үһүс нүөмэрдээх клиническэй балыыһаҕа арыллыбыт медицина сиэстэрэтин көрүүтэ-истиитэ диэн салаа биир сыла туолбутунан «Долго жить» диэн общественнай түмсүү көҕүлээн «Солнечный круг» диэн аһымал акция тэрийдэ. Бу акция чэрчитинэн волонтердар үтүө санаалаахтар аҕам саастаах дьоҥҥо үтүө дьыаланы оҥорорго кыттыыны ыларгытыгар ыҥыраллар. Ол курдук общественнай түмсүү күн бүгүн үс сүүсчэ дьиэ кэргэни көрөр-истэр, олор истэригэр көрүүгэ-харайыыга наадыйар уустук ыарыылаах киһи баарын бэлиэтииллэр. Онтон акцияҕа аан бастакынан оҕо искусствотын иитиллээччилэрэ кыттыыны ылаллар, кинилэр витраж техникатын туһанан өстүөкүлэҕэ уруһуй түһэрдилэр. Онон инникитин араас өҥнөөх дьэрэкээн өстүөкүлэлэр паллиативнай медицина хоһун киэргэтиэхтэрэ. Ньурбатааҕы судаарыстыбаннай көһө сылдьар драматическай театр саҥа дьиэтин үөрүүлээх аһыллыыта кэлэр ый ортотугар былааннанар. Драматическай театр бастакы олуга 2019 сыллаахха түспүтэ билигин тутуу үлэтэ түмүктэнэн ситэрии-хоторуу хаалла. Аныгыскы ыйга үлэ барыта толору түмүктэниэхтээх, оччотугар 2900 квадратнай метрэ иэннээх 200 бөөнчө көрөөччү киирэр репетициялыыр саалалардаах биир улахан култуура уораҕайа Үлэҕэ киириитэ Ньурба улууһугар эрэ буолбакка, республика 100 сыллаах үбүлүөйүгэр дьоһун суолталаах кэрэ-бэлиэ үйэлэҕинэн буолуоҕа. Таһынааҕы бу амфитеатр конструкциялара, хачыаллара, светильниктэрэ кэлиэхтээхтэр уонна кыра бу технадзор эппит недоделкаларын оҥоро сылдьаллар. Наһаа бу улахан элбэх оборудование кэлэн турда, туох световой да буоллун, звуковой да буоллун, театральный буфет оборудованиета кэллэ. Онтон 200 миэстэлээх бу биһи театрбыт хаҥа дьиэтэ. Он маннык театр Дальнай Востокка соҕотох дииллэр. Бу оснащениетынан, техническай кыаҕынан. Сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Эпир кэнниттэн эргиллибит кэпсиги кири ханигар билигин оттон эһиэханан Алмаз Эрген бан туһунан. саҕалыыбыт кэпсэтиини көрөн аһака бивка. Тоҕун картатын диэн оттон үгүскүт билэр буолуохтаах, буттон араас табыгастаах, өҥөлөрдөөх, кэлиҥҥи сылларга манан дьон-сэргэ табыгастык туттар, сөбүлээн ылар. Бу барыйы Республика Быралысыбатын өйөбүлүнэн олоххо киирбитэ, онон онтон ылата элбэх киһини хабар. Бу күннэргэ бу картаны Хаха иһин олохтооҕо картаны кампуснай картаны Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара тутуллар. Туох үтүө өрүттээҕий бу карта устудьуоннарга уонна онтон да атыны бүгүн биһиэхэ кэпсиэҕэ. Алмазэргиэнбанк розничный бизнес салаатын менеджера Василий Евсей Васильев Василий Үтүөһасырданан. Үтүөһасырданан. Ону тобу устудьуоннарга эттибит кампуснай карта диэн туттарылына же бу бу атын картаттан туох атыннааҕый, туох чэпчэтиилээҕий, хайдааҕый тугуй? Билиҥҥи туругунан биһиги СВФУ колледжтар, техникумнар маҥнайгы курсун устудьуоннарыгар 5 тыһыынчаттан тахса карта жителей Якутии таһаардыбыт. Бу карта кинилэргэ урукку сылларга тахса турбут кампуснайдарын солбуйда. Та туох үчүгэйдээҕин, уратылааҕын кылгастык кэпсиир буоллахха, то бастан туран бэлиэтээн этиэхпин баҕарарым диэн бу картабыт буор босхо буолар. Ол эбэтэр бу карта тутааччыта обслуживаниетын дэһин, бу карта таһаарыытын дэһин тугу даҕаны төлөөбөт. На весь срок обслуживания барыта босхо. Уонна хата бараабыт хаччытын чааһын төлөннөрөр кини бу картанан төлөһөн. Ол курдук хас биирдии атыылаһыытыттан 1 бырыһыана киниэхэ кэшбэк быһыытынан дьиҥнээх харчынан картыгар кэлэн түһэр. Онтон өссө партнердарбытыттан ити свои диэн программа лояльности бар биһиэхэ, ити партнердарбытыттан атыыластаанан кини 15 бырыһыаҥҥа тиийэ турулар кыахтаах. Эмиэ дьиҥнээх харчынан. А ону таһынан ото киһи үксэ наличка харчы устаары банкомат көрдүүр эрэйин көрбүтэ көстүбүтэ буолуо. Онтон бу карта тутааччы хайа баҕарар банк, ханна баҕарар тура банкоматтан тиийэн наличканы устан ылара көҥүл, комиссията да туох да битэ. Ээ, он тугу хата чаһа шуйбит. Ту били бэйэн бааны банкоматын көрдөңүн эрей көрөҕүн ди. Күндү көрөштөбүт болҕойстан олоруҥ Василий этерин эпиэттиирин кини эпиэттээбититтэн биһиги быһа тардан эһиэхэ ыйытыы биэриэхпит уонна кэпсэтии түмүгэр 2 тыһыынча уһуммаҕа ас үөл улууспатыттан сертификат ойнотуохпут. Оттон Василий Александрович, туох тем болар булла? Билиҥҥи үйэҕэ дьон эрге туох ти кумаҕа хаччына этэргилы умну быһытыйда ди. Барытын били картаннан, онлайн төлүүбүт хайыбыт ти. Маны хоттон аныгы тылынан кэшбэк тем бар, ити хаччын хороҕо төннөн кэлэр, араас бонустар, лояльностар бааллар. Оттон бу эһиги бааҥҥыт, Өрөскөдәҕи баан туох ханнык маннык өҥөлөрдөөҕүй? Аха, бу бүтүн курдук биһиэхэ лояльность программата бар, свои диэн ааттаах. Иннэ билиҥҥи тургунан 906-тан тахса атыы точката киирэр биһиги партнердарбыт. Онон ити туга сүрүн сыала диэн ити программабыт биһиги клиеннербит, биһи партнердарбытыттан атыылаһаннар, бараабыт хаччыларын 15 бырыһыныгар тиийэ сумматын төттөрү ылалларыгар гына туох даҕаны эбии кистэлэҥ условията суох. Бу картаны ылалларыгар кинилэр хайдах ылыахтаахтар студенттар? Туох докумуоннар наадалар? Картаны оҥотторорго ирдэнэр докумуоннар паспорт, пропискалаах, СНИЛС уонна хаартыска. Хаартыска картаҕа бээтигэр баар болар кэлин үттүгэр. Хаартыската баар болар, оны толору аата суруллар. Өтөти үчүй баабит холура Дьокуускай куорат үгүс лааппыларыгар ди ас үөл, таҥас сап, онтон датын докторгар бырыһын, кэшбэк кэлэн түһүрэбит. Онон дьэ олус табыгастааҕын туран онтон мантыкпыт бу куоратынан айыннырга общественный транспортка, автобуска эмиэ чэпчэтиилээҕин билэбит, ону кыраты кэпсиирин бол. Аха, ити балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн биһиги акция саҕалаатыбыт. Автобуска айаҥҥа аҕыс соккуоба чэпчэтиилээх буоларын гына. Ити акциябыт биһиэхэ Дьокуускай куорат үлэлиир, онно пригород автобустарга эмиэ сыһыаннаах. Ону таһынан өссө автоматизированная система оплаты проезда диэҥҥэ холбоммут, транспорттарын холбообут улуустарга эмиэ үлэлиир. Тиннэ киирэллэр Мирный района, холобур, Кэбээйи, Хаҥалас, Ленскэй, Үөһээ Бүлүү, Горнай, Ньурба улуустара уонна Нерюнгри района. Эһигини кытары хайдах бэстиэхтэрин сөбүй билсэр телефоннэргит? Экран көстүөхтэрэ. Она Уонна өссө биирден биири билетен этих марым ден ити балаҕан ыйын маҥнайгы күнүн иннигэр эрдэ картаң отторбутчон транспортный кошелек деннээхтэр этэ. Онон кинилэр эрдэттэн чэпчэтиилээхтик айанныһын жуттара. Онон Дьокуускайга сүрбаҕа соккуойга, элбэх ыаллаах оҕолор сүрбалта соккуойга. Онон билиҥҥи акцияны туһанар наадаҕа сүрбэ соккуойга гына кинилэр транспортын кошелектарын араартарыахтарын наада. Ону колл-центрга звоннан араартарыахтарын сөп, эбэтэр Алмаз Регионбан офиһигэр кэлэн операционист нөҥө. Онно же партнердарга туһунан. Билигин көрөштөрбүтүгэр биһиги ыйытыыбытын биэрэбит WhatsApp-ка аан бастаан ким сөпкө хоруйдаабыт кини 2 суумалаах сертификаты ылыаҕа. Ол курдук, Василий биһиэхэ бүгүн кэлэн бу Алмаз Регенбан хас партнердааҕый диэн кини эттени. Ону сөпкө хоруйдаан уонна дьэ бүгүн эбиэкки 2 суумаҕа суши пицца сиир дьон хэргэ буолаҕат. Дьонон кытаатын сөптөөх хоруй ыытыҥ. Чэпчэтии хас солковой диэтибит өссө Аҕыс сокуойунан чэпчэтиилээх. Он күн бүгүн төһөлбөх студент ылланы, оны төһө түргенник ылаллары бэлэм болун. Билиҥҥи туругунан 5 тыһыынчаттан тахса маҥнайгы курс устудьуонугар таһаардыбыт биһиги картаны. Картабыт оҥоһуллара диэн олус түргэн. Биһиги манна Дьокуускайга үрдүгэр бэчээттиир буоламмыт, буквально биир күн иһинэн таһааран биэриэхпитин сөп. Түргэн. Оннотон өссө ханнык акциялар тустарынан түгэнин туһанан эмиэ көрөөччүлэргэ тиэххэ хөбүй. Акциялар битен ити карта тутааччыларбытыгар биһиги довод чилбэхтэ акцияларын оҥоробут. Холобур билигин льготниктарга диэн льготниктарга наан ити пенсионердар киирэллэр онно элбэх оҕолоох ыаллар, инбэлииттэр, устудьуоннарга наан диэн билигин дьиэ малын атыылыыр, иһит атыылыыр Милый дом диэн маҕаһыыҥҥа сүүрбэ бырыһыаннаах чэпчэтии буола турар. Уонна өссө эмиэ дьиэ малын атыылыыр Me and My Home диэн маҕаһыыҥҥа эмиэ сүүрбэ бырыһыаннаах чэпчэтии баар билигин. Инник периодически оҥоробут, онон картаны оҥотторун Кытаатаҥ дии. Онотон туох буолла дии бу маннык чэпчэтиини туһанан бу кини хапытаалын сөптөөхтүк дьаһанар буолла дии эрдэттэн. Автобуһу тылан көрдөххө дии холобура аҕас сокуой, хүбүгү сокуой гэнир булаан дии отуту сокуой оннугар. Ол хуоттаан көрдөххө сылга үс мэһэх бүүһөн солкубай киһи экономиялыыр ыйга. Онто хылго тыйдаан тыһынчы түүт мэһэх булар. Сөрү биһиэхэ кыйлаахпытыгар тута эрийдибит, кинни хаҕа сепилге таһаарабыт. Алло, дьэрэ кыйлаах кимий? Атын истэбит, дороба. Үтүө асырданан. Алло, здравствуйте. Хайа ким эрийэн кэллэ, хантан эрийдэ, холбонно? Бу мин Покровскайтан эрийдим, Басагысова Любовь темин. Любовь, эйэхэ ити истиҥэ харды болун биир бастакыннан эрийэҥҥин. Аан бастаан сөпкө хоруйдааҥҥын, 906-тан тахса диэн эн хоруйдун, бу сөп хоруйди Василий. Онон таптал диэн ааттаах Покровскай олохтооҕор эйиэхэ биһиги махтанабыт уонна билигин нүмергин администратор сурунууга, онуттан хантан хайдах эйиэхэ тиксэргин биһиги этиэхпит. Улахан улахан махтал. Бүгүн боллаҕына түгэнинэн туһанан кэргэммин аҕардалиэхпин баҕарам. Бүгүн төрөөбүт күнэ, онно киниэхэ наһаа үчүгэй тох буолар. Бэлэх буолар. Дьэ үчүгэй. Алмаз эргиэн баан үөрүүнү бэлэхтиир. Эти курдугуттан бүгүн ыалга остуолларгар де икки тыынчы суммалаах сертификат тутар бэлэх булнаҕа. Үөрүүнү бэлэхтээбиккитигэр оннуттан өссө даҕаны устудьуоннар бу маны таба туһаналларыгар баҕарабыт, махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит билигин салгыы аны култуура хонуннарын көрүөххэ. Үтүө асаданан, кэрэ эйгэтин тэрээһиннэрин туһунан эһиэхэҕэ культура сонуннара сырдатыаҕа. Балаҕан ыйын сүрбэ үс, сүрбэ түөрт күннэригэр дойдубут улахан театрын, Большой театр балетын уонна оркестрын солистарын гала-концера буолан ааста. Бу кэрэхсэбиллээх сонун түбэлтэ Суорун Омоллоон аатынан Сударственнай опера уонна балет театрын сценатыгар ааста уонна Саха СССР төрүттэммитэ сүүс сылыгар ананна. Саха сиригэр театр труппатын уонна оркестрын кыттыылаахтара барыта 112 киһи буолан кэлбиттэр. Көрөөччүлэр аатырбыт Кармен Сюита балеты көрдүлэр. Манна спектакль сүрүн оруолларын Большой театр бастыҥ үҥкүүһүтэ Александр Волчков уонна балет солистката Кристина Кретова оонньоотулар. Театр репертуарыгар тура сылдьыбыт классическай балеттартан быһа тардыылары көрөөччү дьүүлүгэр таһаардылар. Балаҕан ыйын 30 күнүгэр Анапа куоракка 31 төгүлүн ыытыллар Киношок диэн киинэ фестивалын түмүгэ тахсыаҕа. Күрэх программатыгар Саха сириттэн «Песни лета» уонна «Дети войны» диэн икки киинэ киирбиттэрэ. Фестивальга «Фокусе Якутии» диэн Саха СССР сүүс сылыгар анаммыт анал программа үлэлиэҕэ. Манна режиссер Любовь Борисова «Надо мною солнце не садится» уонна Эдуард Новиков «Тойон кыыл» киинэлэрэ көрдөрүллүөхтэрэ. Бу фестивальга кытта сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар үрдүк ситиһиилэри баҕарыаҕын. Режиссер Степан Бурнашов «Наша зима» диэн киинэтэ бастыҥ операторскай үлэтин иһин «Амурская осень» диэн театр уонна киинэ фестивалын сүрүн бирииһигэр тигистэ. Операторынан Данила Горенков үлэлээбитэ киинэни былырыын Саха сиригэр 56 градус тымныыга устубуттар. Киинэҕэ уонча сыл бииргэ олорбут ыал арахсыыта көстөр. Сүрүн оруолларга Илья Яковлев уонна Ирина Михайлова оонньоотулар. Киинэ сэтинньи ый 24 күнүгэр киэҥ араҥаҕа тахсара былааннанар. Саха Өрөспүүбүлүкэтин филармониятын концертнай оркестра Кремль дыбарыаһын сыанатыгар Россия национальнай оркестрдарын фестивалыгар кыттыыны ылла. Фестиваль гала-концергар Калмыкияттан, Татарстантан, Башкортостантан, Саха сириттэн уонна Россия да атын субъектарыттан барыта 25 музыкальнай бөлөх кыттыыны ылла. Филармония оркестра Алдантан сылдьар биллиилээх композитор Николай Котов «В мире Олонхо» айымньытын толордо. Бу айымньыны оркестр 2007 сыллаахтан сөбүлээн ханна да тиийдэр оонньуур айымньыта буолар. Биир дойдулаахпыт Дьокуускай куорат олохтооҕо суруйааччы Лидия Тарасова «Невероятная история Кындыкан» диэн остуоруйата Корней Чуковскай аатынан литературнай күрэх шорт-лииһигэр сэттэлэригэр диэри саастаах оҕолорго аналлаах прозанан бастыҥ айымньы диэн номинация испииһэгэр киирдэ. Кыайыылаахтар Москва бырабыыталыстыбата туруорбут премиятын тутуохтара, күрэххэ барыта тыһыынча кэриҥэ сайаапка киирбит, кыайыылаахтар алтынньыга быһаарыллыахтара. Ааҕааччы санаатынан бастыҥ оҕолорго аналлаах айымньыны «Активный гражданин» бырайыак саайтыгар алтынньы маҥнайгы күнүгэр диэри талыахха сөп. Кындыкаан бырайыак хамаандата Саха сирин олохтоохторун барыларын Лидия Тарасованы уонна кини айымньытын өйүүргүтүгэр ыҥыраллар. Манан бүгүҥҥү таһаарыыбыт түмүктэнэр. Эһиэхэҕэ таһаарыылаах, тахсыылаах үлэ күнүн баҕарабыт. Аныгы көрсүөххэ диэри. Культура хонуннарын көрөн истэн астыбыт, салгы барабыт, Таатта улууһун Игидэй нэһилиэгин олохтооҕо мас ууһа Алексей Харайданов төрүт инструменнары оҥоруунан дьарыктаммыта быданнаата. Өрөспүүбүлүкэ араас улуустарыттан элбэх фольклор бөлөхтөрө кини инструменнэринэн оонньууллар. Ууһу кытта биһиги биир идэлээхтэрбит көрсөн кэпсэтилэр. Ол туһунан кэлэр сюжетка билсэбит. Бу тиидурдара, тиидура диэн бар устуболугар үүнэр бу. Ону булана бу хаас эдде. Бэс ыйыгар уута хүрэр кэмигэр бадык сулой-сулой арахсан кэлиэн курдук тугуна олуйдаххына. Ону бу мантан бу таһаарагым ба. Араана өҥньөххө былыргылар кытах оҥороллор этэ. Улахан мас кытахтары оҥороллор этэ. Эт хоторор иһиттэри оҥороллор этэ. Бу хатыҥ чээрэтэ диэн. Эмиэ бу дус туулар үүнэр. Бэйэтэ улахалары бу маннык эрдэҕинэ мин ыламмын бу. Бу эдилинэн диэн үлэ. Боотур боотур ки эһэни баттаан күүнэн кайан холобура бу. Бу улана баян тематыгар, бу тал тематыгар бу манна улана этте доҕас түкү барда бар. Туртас, улар, таяк, бу тойон кыыл имбал. Бу улана үс эһэ оҕото мас хайдыбытыр олорор. Була дьөһөгөйгө анаан диэн. Күн дьөһөгөй диэн үлэ була. Тиит, тиити хаһан оҥоруу. Бу тас быһыыларын оҥоруу курдук. Дьөһөгөйгө диэн. Оны бу удьурхайынан хатыҥ аллараа түөр удьурхай диэн үүнэр. Хатыҥ буолан холоробу Бу манна тугун сиэртибэтин биэрэн бу аһа бүтүнүү манна бара аалар буола олин хата аалар кини хатан хагдарыан хайа аалар. Ото бу маны абытай бөҕө материал була бу. Наһаа бөҕө материал. Манан дьэ бу булыргылар э дьон хакалар була то буһах уга ангин онно туттар хепкеңин оҥостоллор. Хээкэй иити колму оҥороллор. Бу эмиэ тиит ура манныктарынан бу кыыллары арааны туохтары оҥоргун. Уна бу музыкальный инструменттар хабырқас диэн. Ат туйаҕын тыаһын үтүктэр бу холобура. Ат туйаҕын тыаһын үтүктэр бу ансамблларга кыра оҕолорго гин туох булар наада. Бу бу тэрилэ аян диэн. Мас айаан диэн. Мана чүптүрүйэн оонньуугун. Ото туох таһаараҕын? Звук. Маннык оборон оонньугун. Ойдуо диэнэ баар була горун курдук буола. Ол булана маннык төттөрү үрүллэр горун курдук. Була оборон оонньуну. Деди курдук. Булана Дьаҕа диэн баар. Оҥоһуллубута ыраатта бу. Түйбэтэ тахаһы буолла. Бу эмиэ тии дурун киллэрэн биттим. Бөттө улуу дьурхайдаах. Ону бу музыка хахсыан оонньунар. Игер араас уҥуох бутахайа оннук маннык. Бутахайда. Деди курдук. Уһулуччулаах общественный деятель саха чулуу уола Иситер Барахов төрөөбүтэ 125 сылыгар уонна саха автономията тэриллибитэ 100 сылыгар анаан Үөһээ Бүлүүтээҕи Кыһыл дружина суолунан айан тэрилиннэ билигин кэлэр сюжекка көрөбүт. Хохочой трагедията оруобуна 100 сыл анараа өттүгэр буолбута. Гражданскай сэрии кыттыылаахтарга анаммыт өйдөбүнньүктэринэн сылдьан миитиннэр тэрилиннилэр, буурҕа буулдьа дьылыгар чууккалар дьылҕалара диэн сэһэни иһитиннэрдилэр. Самое главное, быһырбыт барыта биһиэнэ ыччакка ананар, ыччаттар бу билиҥҥи ыччат урукку олоҕу ол өссө 100 сылын ыраат буолбут олоҕу хантан билиэхтэрэ баара, кинилэр буруйдара буолбатах. Онон биһиги бу аҕа көлүөнэ кинилэргэ куруук кэпсии-ипсии сылдьыахтаахпыт. Үөһээ Бүлүү бэтэрээннэрин сүбэтэ, хомуньуустарын кэмитиэтэ, түмэллэр үлэһиттэрэ уонна кыраайы үөрэтээччилэр буолан Кыһыл дружинаҕа сылдьыбыт дьон сыдьааннарын илдьэ Кыадаҥда сиригэр Павел Кадашевскай өйдөбүнньүгэр сибэкки ууран, геройдуу өлбүт эдэр уолу ахтан аастылар. Историктар группалара бу гражданскай сэрии кэмигэр кыттыбыт байыастары испииһэктэрин чуоккайдаатыбыт. Урут биһиэхэ түрдун үс киһи диэн баар эбит буоллаҕына, билигин биоһун аҕыс киһиэхэ дылы элбэттибит. Тоҕо диэтэххинэ, ол испииһэккэ киирбэтэх даҕаны байыастар элбэхтэр эбит, разведкаҕа сылдьыбыттар, онно-манан көмөлөспүттэр. Бүлүү улууһугар автобуһунан тиийэн Петр Староватов аатынан түмэлгэ Хохочой туһунан экспозицияны көрүү уонна Геннадий Донской аатынан норуот үөрэҕириитин түмэлигэр Данил Афанасьев Токосов туһунан истэн аастылар. Бүлүү оборонатын сирдэринэн сылдьан Хохочой комсомолецтарын өйдөбүнньүгэр сибэкки уурдулар. Сэбиэскэй былаас туһугар хааннарын тохпут партизаннар уҥуохтарыгар сылдьан эмиэ сибэкки дьөрбөтүн уурталаатыбыт. Ити намынан, балаҕаннааҕынан, Харбалааҕынан уонна Чочуннан сылдьаммыт бу Хохочой 17 комсомолецтара харалла сытар сирдэринэн түмүктээтибит. Хохочой тоһуурун туһунан өйдөөн-санаан ааһан миитин үрдүк таһымнаахтык ааста. Валерия Золотарева, Саҥа күн, Үөһээ Бүлүү. Юмадан саабала 35 сыллаах үбүлүйүн көрсө кэнсиэр бэлэмниир ол туһунан кэлэр сюжетка билсиэххэ. 35 сыл анараа өттүгэр оччотооҕу кэмнэргэ музыкальнай училище преподавателинэн үлэлии сылдьыбыт ураты көрүүлээх Светлана Павловна Иванова училище талааннаах, чаҕылхай үөрэнээччилэрин мунньан, кыргыттар ансаамбылларын тэрийбитэ. Ансаамбыл кыттыылаахтара айылҕа маанылаан күндүлээбит ураты куоластарынан бу сыллар устата дьон-сэргэ биһирэбилин ыллылар, саха норуотун киэҥ туттуута буоллулар. Кини бу студеннары хомуйан Лебединскэй ансамбль быһыытынан тэрийбитэ, бу кыргыттар ансамбллара. Уонна бу художественный самодеятельность эмиэ кытталлар этэ. Кыттар бааллар этэ. Быйыл 35 сыллаах үбүлүөйдэрин көрсө ансаамбыл тутаах солистара ылламмыт ырыаларын, ону тэҥэ билиҥҥи үлэлии сылдьар саҥа репертуардарыттан тиһэн, көрөөччүлэргэ истиҥ, ураты тыыннаах кэнсиэр бэлэмнии сылдьаллар. Бу кэнсиэргэ номнуо ырыаһыт быһыытынан сиппит-хоппут, суолларын булбут артыыстар дьоҥҥо, олоххо сыһыаннара, айар үлэлэрин сайдыыта үрдүк таһыма көстүөҕэ. Биһиги бу тутаах артистарбыт Лина Кимова, Саргана Бугулова, Аида Иванова, Светлана Лаврова биһи киэн туттар дьоннорбут. Дириҥ ис хоһоонноох дьахтар дьылҕата, махтанам дьылҕа бар диэн дьахтар олоҕуттан тапталлара, хомойуулара, арахсыылара драматическай да өттүнэн, лирическэй да өттүнэн арааһынай программа буолар. Туймаада вокальнай ансаамбыл тэриллиэҕиттэн үлэлии сылдьар ансаамбылы аар-саарга аатырдыбыт үтүөлээх артыыстар Лина Акимова, Саргылана Бугулова, Аида Иванова, Светлана Лаврова бу дьыл алтынньы алта күнүгэр «Махтаныам дьылҕабар» диэн бу сыллар тухары мунньуллубут репертуардарын тэҥэ саҥа ырыаларын сүгүрүйээччилэригэр бэлэхтиэхтэрэ. Биһи болар тура концертпытыгар кыттыны ылыахтара, биһигиэхэ ыллыыр Туймаада ансамбль уолаттара уонна үҥкүү театрын артыыстара. Алтынньы алта күнүгэр Саха театрыгар биһи эһигини долгуйа күүтэбит. Сардана Худагизова, Андрей Лазарев, Саҥа күн. Үтүө сэргэ хасырданан күндү көрөөччүлэрбит, бүгүҥҥү саҥа күммүтүн биһиги дьэ арый да уратытык саҕалаатыбыт дии, эрээккэлээн даҕаны саҕалаатыбыт, оннуттан биирдиилээн ити курдук кэпсэтиилэрбитин, ыалдьыттарбытын, сюжеттарбытын көрөн иһэбит. Онун төгөтө көрөөччүбүтүгэр биһиги бу Алмаз эргиэн баан партнеруттан 2000 суммаҕа ас-үөл сулууспатыттан бэлэх оҥордубут. Онуттан кини этэринэн, кини эппитинэн бүгүн дьиэ кэргэнигэр бырааһынньык эбит, онон хаддаар барыта саас сааһын сааһынан анаммыт курдук кини эптөөхтүк хоруйдаан кыйылаах буолла. Оннук бүгүн күнтэн эһиги олоххутугар дуоһуйууну, үөрүүнү-көтүүнү табыллыыны эрэларгытыгар баҕарабыт. Бүгүн Чиряева кэскилээни төрөөбүккүнэбит, 18 сааскынан эҕэрдэлиигбит дииллэр, үөрэххэ киирбиккинэн эҕэрдэлиибит дииллэр, дьонуҥ ийэҥ, эбээҥ, эдьиийдэриҥ куораттан, Мирнэйтэн, Үөһээ Бүлүүттэн эҕэрдэлэрин ыыталлар. Поэт Сергей Васильев-Борогонскай аатын үйэтитии диэн тиэмэҕэ бүгүн Уус Алдантан биһиэхэ ыалдьыттардаахпыт. Бу чааска кинилэри кытта көрсөн, остуолга олорон кэпсэтиэхпит. Борогонскай аатын үйэтитиигэ сыл устата үгүс элбэх тэрээһиннэр буолулар, ордук чулан бу күһүн эмиэ ол туһунан кэпсиипсий бүгүн биһиэхэ ыалдьыттарбыт кэлиэхтэрэ. Оннуттан алтынньы ый хайдара биле учууталлар, педагогтар ыйдара курдук, оннуттан алтынньы бу иккис күнүгэр орто анал үөрэхтээһин күнэ ыытыллар, онтон алтынньы бэһис күнүгэр биһиги убаастыыр учууталларбыт бэлиэ күннэрэ. Онон дьэ эҕэрдэ тылларгытын, махтал тылларгытын отто этэрдии бэлэмнэнэ сылдьаарыҥ. Билигин күн-дьыл туруга. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт сарсыарда 6 чааска иһитиннэрбитинэн, киин улуустарга температура бүгүн сарсыарда 2-1 градус тымныы, күнүһүн 2-4 градус сылаас. Илин эҥэргэ температура 5 градус тымныы, күнүһүн 1-4 градус сылаас буолуоҕа. Соҕур улуустарга температура сарсыарда 10-4 градус тымныы, күнүһүн 0-2 градус сылаас. Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда 2-1 градус тымныы, күнүһүн 2 градус сылаас. Өлүөнэ алын тардыытынан температура сарсыарда 2 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас. Арҕаа улуустарга температура сарсыарда 4-1 градус тымныы, күнүһүн 1-4 градус сылаас. Халыма дигир улуустарыгар температура сарсыарда 8 градус тымныы, күнүһүн 2-3 градус сылаас. Дьааҥыга сарсыарда 6-3 градус тымныы, күнүһүн 4 градус тымныы. Хотугулуу арҕаа улуустарга температура сарсыарда 5-1 градус тымныы, күнүһүн 3 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бу сарсыарда температура 4 градус тымныы, салгын баттааҕына 751 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар арҕаа диэкиттэн сөкүүндэҕэ 4, күүһүрэр түгэнигэр 9 метр аҕала түргэннээх тыаллаах. Күнүскү температура Дьокуускайга 1-3 градус сылаас туруоҕа. Сэргэх үтүө сарданан өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбит, билигин буоларын курдук бу чааска республикабит сүрүн сонуннара. Үтүө сарданан эһиги сахалыы тылынан тахсар сонуннары көрөҕө студияға Алексей Семенов үлэлиибин. Халаан уутуттан эмсэҕэлээбит Дьааҥы улууһун олохтоохторугар биирдэ төлөнөр материальнай көмө харчытын кэлэр ый онуһугар диэри толору биэриэхтэрэ. Бу туһунан олохтоох былаас салайааччылара правительство мунньаҕар этиниллэр. Онтон миэстэтигэр доруобуйа харыстабылын эбийиэктэрэ, үөрэх кыһалара итиини биэрии уонна культура дьиэлэрин чөлүгэр түһэрии үлэтэ түмүктэнэн эрэр, күн бүгүн биир эбийиэк хаалла. Онтон итиини бөһүөлэктэргэ туох даҕаны харгыһа суох болдьох иннинэ биэрбиттэрэ. Верхоянскай уонна Кэбээйи улуустарыгар биһиги бу сайынын халаан утуа барбыттарыгар правительство өттүттэн туох баар харчы харчы үбү көрбүппүт уонна барытын оройуоннарга тиэрдиэппит. Кэбээйи оройуона ити боппуруоһу түргэнник уонна суһаллык быһааран дьонугар тиэрдибитэ. Оттон хомойуох иһин бу Верхоянскай оройуонугар ити вопрос билиҥҥэ да быһаарылла илик. Итини бүгүн кэпсээтилэр. Ити ханнык нэһилиэктэргэ иһитэр тиийэлигин, дьоннор хуохтарынан, дьоннор выпускаттан аҕа кэлэн эрэллэриттэн диэн биричиинэлииллэр. Ол гынан баран бу кэлэр ый алтынньы уон чыылатыгар дылы итин үлэни бүтэриэхпит уонна барытын дьоҥҥо тиэрдиэхпит диэн бүгүн мэктиэ тылларын эттилэр. Эрдэ иһитиннэрбиппит курдук түөрт оройуону кэлэр сылларга гаас утаҕар холбуохтара. Өлүөхүмэ, Алдан, Нерюнгри, Ленскэй оройуоттарыгар 2024 сыл бүтүөр диэри 5 тыһыынча дьиэни гааска холбуохтара. Бу барыта 5 сыллаах былааҥҥа олоҕуран ыытыллар, уопсайа 500 километр гаас ситимин тардар былааннаахтар. Гаас ситимин тутуу динамиката улаатар, атырдьах ыйыгар 600-тэн тахса гаас ситимэ тутулунна, билигин Сибиир күүһэ Ковыкта Чайаҥда учаастагар ситим тардыытын түмүктүүр түһүмэҕэр үлэ барар. Тутууга олохтоох Сахатранснефтегаз компанияны компанияны кыттыһыннарар былааннаахпыт. Оччотугар регион соҕуруу уонна арҕааҥҥы өттүгэр баар нэһилиэнньэлээх пууннары гаастааһыҥҥа үлэ тэтимириэ диэн промышленность министрэ Максим Терещенко эттэ. Бу туһунан СИА суруйар. Хомуурга барбыт дьоҥҥо көмөлөһөр соруктаах Дьокуускайга анал пуун үлэлиир, Общественнай палата уонна доброволецтар ыстааптарын көҕүлээһининэн тэрилиннэ. Ордук халыҥ таҥас, утуйар мөһөөччүк, ас-үөл, эм-том ирдэнэр, кэлэр өттүттэн пуун тус рюкзактары хомуйар буолуоҕа, сүгэһэргэ наадалаах мал-сал барыта кэлиэҕэ. Сахалар былыр-былыргыттан бэйэ-бэйэбитин көмөлөһөн, бачча үлүгэр улахан ыарахан дойдуга олох олорон кэлбит дьонноруппут. Онон дьоммор, сахам сирин дьонугар, бар дьоммор этиэм этэ, бу ыарахан кэммитигэр көмө-ньыма булуҥ, сүбэ-ама булуҥ, айманымаҥ, барыта этэҥҥэ буолуоҕа, барыта үчүгэй буолуоҕа. Биһиги киэҥ көҕүстээх омук быһыытынан биллэбит. Ол онтукабытын үйэлэргэ илдьэ кэлбит өйбүтүн-санаабытын, киэҥ көхсүбүтүн өссө кэҥэтэн, өссө уһуну киэҥи толкуйдаан, инники олох диэки атыллаан иһиэххэ. Сайсары уокуругун олохтоохторо Аҕа дойду Улуу сэриитин бэтэрээннэрин үйэтитэр сыаллаах нэһилиэнньэ көҕүлээһинин барылынан ДСК «Заря» уонна Победа турар сиригэр-уотугар Кыайыыны уһансыбыт бэтэрээннэр сквердэрин туттарда. Көҕүлүүр бөлөх салайааччыта иһитиннэрбитинэн сквери тутуу туһунан кэпсэтиилэр 2019 сылга саҕаламмыттара. Онтон ылата актыбыыстар бэтэрээннэр кооперативтарын тэрийсибит дьон аатын чөлүгэр түһэриигэ үлэлэстилэр. Барыта мемориальнай доскаҕа 162 аата сурулунна. Бу программа көмөтүнэн Сайсары уокуругар аан бастакытын маннык бырайыак олоххо киирдэ. Маныаха олохтоохтор билинэллэринэн бу саҕалааһын бастакы түһүмэх быһыытынан барыаҕа диэн мэктиэ тылларын биэрдилэр. Саха сирин судаарыстыннаһын күнүнэн төрүт дорҕооҥҥо сурукка-бичиккэ анаммыт ҺӨҔҮҤ диэн аар тутууну Саха сирин культурата айар бөлөх уонна Национальнай библиотеката дьоҥҥо-сэргэҕэ бэлэх уунна. Компьютер, телефон үйэтитигэр Һ, Ө, Ҕ, Ү, Н буквалары сыыппараҕа эбэтэр атын бэлиэҕэ кубулутуу баар. Итинэн сиэттэрэн кэлэр көлүөнэ хараҕын далыттан сүтэрэр төрүт дорҕоону билбэт, туттубат куттала үөскээтэ. Онон аар тутуу төрүт дорҕооннору үйэтитэр соруктаах оҥоһулунна. Тустаах объект общественнай тэрээһин буолар итиэннэ Национальнай библиотека тэлгэһэтигэр туруорулунна. Аар тутуу айар тыл аҕата Алексей Кулаковскай Өксөкүүлээх Өлөксөй оттоку олугун алгыһынан киэргэтилиннэ. Киһи манна кэлэн чугаһаан ааҕан бу саха литературатын айымньытын да эрэ буолбакка холоро сахалыы тыл сүмэһинэ хайдах ааҕылларын ааҕыахха сөп уонна QR кодунан киирэн араас медиаконтент көрүөххэ сөп. Ол курдук бу Саха сирин культурата араас анимационнай студиялары, общественниктары кытта инициативалаан оҥорон таһаардылар. Салгыы тылы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Көрсөххө диэри. Алексей Семенов ити курдук ассыырдаҥ онуннары биһиэхэ кэпсээтэ махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги дьыалларгыт, ылсыбыккыт эрэ барыта ыпсан, сатанан, табыллан иһэригэр баҕарабыт. Бүгүн күҥҥэ сулустарбыт биһиэхэ тугу түстүүллэри, сүбэлииллэри билигин гороскобу болҕойон көрүөххэ. Хой бэлэлээхтэр бүгүн таайан көрөр дьоҕургар эрэн, үлэ чааһа чэпчэкитик ааһы, күн икки саҥара истиҥ көрсүһүүгэ кубулуйуон сөп. Өркүүппүт, ахтыбыт киһин кытта киэһэни бииргэ таарыҥ. Оҕус бэлэлээхтэр эбэйи билиитин хаҥатарга сүрэҕэлдьээмэ барыта кэскиллээх буолуо. Тапталлааххын чугас дьоҥҥун кытта сыһыаҥҥын харыстаа. Элбэх ыйытыыларга хоруйу бу күн булуоҥ. Игирэлэр сарсыардаттан дьиэ кыра бытархай үлэтинэн дьарыгыр, малгын-салгын дьаарыстан, саҥа үлэни ылсартан туттун, күн иккис аҥаарыгар толору сынньанар ордук буолуо. Араак бэлиэлээхтэр ылсыбытыҥ барыта санаа хоту табыллан иһиэҕэ. Дьону эргэни кытары уопсай тылы чэпчэкитик булар үтүө өрүттээххин, ити хаачыстыбаҕын ыһыктыма. Хахай бэлиэлээхтэр күүскүн, кыаххын сөпкө сыаналаа. Ыгылыйар ыксыыр бу күн наадата суох. Холку буол. Буола турартан бэйэҕин аралдьытан тас дьүһүнү уларытар салоннарга эбэтэр баанньыкка сылдьар оруннаах буолуоҕа. Кыыс бэлиэлээхтэр биир санаалаахтарын түһэн биэриэхтэрин сөп, дьону кытта билсэ, көрсө сатаа. Оҕолорун эн болҕомтоҕор наадыйаллар. Хас биирдии түгэни сыаналаа. Ыйааһын бэлиэлээхтэр өр кэмҥэ мунньулла сылдьыбыт санааҥ төлө көтүөн сөп, сулустар бу күн куоласкын соноторгун туттун диэн сүбэлииллэр. Барытыгар чэпчэкитик сыһыаннас. Скорпион бэлиэлээхтэр кыраайы өһүргэнэр быһыыгын тохтот, олоҕу атын хараххынан көрөргө дьулус. Куһаҕан эрэ биттэнимэ, хараҥа түүн кэнниттэн халлаан сырдыырын өйдөө. Охчут бэлиэлээхтэр тапталаахын кытта кыыһырсар сатаммат, өйдүүр-өйүүр кыһалҕаны тэҥҥэ үллэстэр доҕоргун өйөө. Үлэ өттүгэр сүрэҕэлдьиир, ээл-дээл сыһыаннаһар сатаммат. Чубуку бэлиэлээхтэр айарга-тутарга ордук үчүгэй күн, санааҕын сааһылыыр туһуттан, туттубат малгыттан босхолоноруҥ ордук. Дьиэҕин-уоккун, үлэлиир сиргин бэрээдэктэн. Күргэн бэлиэлээхтэр ороскуоккун суоттаа уонна бэрээдэктээ. Куһаҕан сонуну батыһа сылдьан ааҕыма, тулаҕар үтүө уонна кэрэ эйгэни олохтуурга кыһалыҥ. Балыктар бу күн сөбүлүүр дьарыккынан дьарыктаннаххына, толору дуоһуйуоҥ. Манна эбии туһалаах, элбэх витаминнээх аһылыктан доруобуйаҥ тупсуо. Норуоттар доҕордууларын дьиэтигэр оройуоннар уонна куораттар гиэрбэлэрин, итиэннэ былаахтарын быыстапката арыллан үлэлиир. Маастардар илиилэринэн лоскуйдартан оҥоһуллубут мозаикалары, коллекционердар значоктарын уонна оройуоннар гиэрбэлэрин олохтоохтор тиийэн көрүөххүтүн сөп буолар. Норуоттар доҕордууларын дьиэтигэр Национальнай култуура галереятыгар 2 чаастан киэһэ алтаҕа диэри алтынньы онус күнүгэр диэри бу быыстапка туруоҕа. Тиийэн көрүҥ, онуну билиҥ, истиҥ, сэргээҥ диэн идэбитин ырабыт. Уһук хоту Анаабырга модельнай библиотека аһылынна, онон олохтоохтор үөрүүлэрэ үгүс диэн үллэстэллэр. Ол курдук Судаарыстыбаннас күнүгэр федеральнай программанан өрөмүөннэнэн, саҥардыллан ааҕааччыларыгар библиотека аанын арыйда. Марфа Боярская директорда библиотека үлэһиттэрэ сыл саҕаланыаҕыттан граҥҥа үлэлээн, сайын устатыгар өрөмүөн оҥоттордулар, искусственнай уоттаах, сырдык, аныгы дизайннаах бырайыагы туһаннылар. Аныгы ирдэбилинэн оҕо библиотекатыгар робот библиотекарданнылар, уонна бу роботтара кинилэри кытары кэпсэттэр, кинилэргэ анаан кинигэлэри булалар, онон дьэ анаабырдарга итии истиҥ эҕэрдэ буллут. Бу робот итиэннэ кэпсэппит киһитин аатын өйдөөн хаалар эбит, иккистэн кини эргиллэр түгэнигэр көрсөр уонна эмиэ кэлини диэбиттии, бүгүн тугу ааҕаан диэбиттии көрсөр эбит. Онон ити робот, онтон оҕо библиотека халдьарыгар, кинигэлэр бахтааҕарыгар өҥөтө үгүс буоллун дии. Оннук инник саҥа саҥа ураты технологиянан айыллар библиотекалар бааллара олус үчүгэй. Оннуктан бу оҕолор биллэн турар үөрэ-көтө библиотека дьэбилиин айаҥҥа турунар баллахтара дьэлбэхтэ сылдьаллар, ааҕаллар уонна сайдаллар. Чэмэлиэ тыкпыт чэбдик тыыннаах чэппиэр күн сарсыардатынан өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбитин эһигини уруйдубут айхаллыыбыт. Бу биэриибитигэр өссө даҕаны биһиги этэрбит, сырдатарбыт үгүс, өссө даҕаны икки араас темаҕа биһиэхэ ыалдьыттарбыт кэлэннэр кэпсиэхтэрэ, сырдатыахтара. Оннотон көмүс күһүммүт үтүө күннэрэ түмүктэнэллэрэ бу кэллэ, аҕыйах хонугунан биһиги алтынньы ыйбытыгар үктэниэхпит. Бу кэмҥэ элбэхтик битэмииннээх, иҥэмтэлээх аһылыгынан аһааҥ, доруобуйаҕытын, туруккутун көрүнэ сылдьыҥ, бигэ туруктаах буоларгытыгар баҕарабыт уонна сарсыардаттан бу курдук сэрээккэлээҥҥит, үөрэ-көтө чэбдиктик бу саҥа үүммүт күнү биһигинниин бииргэ көрсөргүтүгэр үөрэ-көтө ыҥырабыт. Билигин салгыы биһиги бэрт кылгас тохтуулга барабыт, ол күн тэргиллиэхпит. Үтүө сарсыарданан рекламаҕа барабыт. Кырдьык даҕаны этэллэрин курдук киһиэхэ саамай бу үөрүүлээх, чаҕылхай түгэннэри кэмнэрэ устудьуоннааһын кэмэ буолар. Билигин балаҕан ыйыгар номнуо устудьуоннарбыт үөрэ-көтө үөрэнэ, билсиһэ сылдьар буолуохтаахтара. Оннуттан ордук чуолаан бастыы курс устудьуоннарыгар аһаҕас, кинилэргэ билигин барыта сабыс-саҥа буолар. Онтон дьэ бу кинилэргэ бастыы курс устудьуоннарыгар биллэн турар үрдүкү курс устудьуоннара көмө, тирэх, сүбэ, ама буолаллар. Соҕотох саха тылын чинчийэр үрдүк үөрэх кыһата маҥнайгы курс устудьуоннарыгар тугу бэлэмнээбитэ буолуой? Бу туһунан кэлэр сюжекка билсиэххэ. Саҥа устудьуон атын сүкпүт ыччакканаан Россия Федерациятын хотугулуу-илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култуураларын үнүстүүтүн устудьуоннара «Время первых» диэн тэрээһин тэрийэн, бу саҥа үктэммит бастакы курс устудьуоннарыгар араас кэрэхсэбиллээх киэһэлэри оҥордулар, тэрээһиннэри, ону таһынан кинилэр билиилэрин, өйдөрүн хаҥаттылар. Сылын ахсын балаҕан ыйыгар устудьуоннар саҥа үөрэххэ киирбиттэргэ нэдиэлэ устата киэҥ бырагыраамалаах кэрэхсэбиллээх тэрээһин ыыталлар. Быйылгы үөрэх сылыгар бу үнүстүүт устудьуоннарын идэлээх сойууһугар киирэр баҕалаах 90 ыччаты түмэн актыбыыс олоҕугар угуйаллар. Сана активистар профсоюз идэтин билэллэр, туу гыналларын, хайдах гыналларын. Бу бэйэтэ нэдиэлэ устата буолар. Нэдиэлэ устатыгар хайысханан арахсан, айар дьоҕурдарын, талааннарын арыйаллар. Биһиэхэ буоллаҕынан икки лекция буолбута. Бастакы лекция буоллаҕынан председатель, уонна председатель солбуйааччыларыттан лекция буолбута, аҕыйах лекция. Онтон бэҕэһээ иккис лекциябыт буолбута. Бу манна эмиэ культурно-массовая, корпоративная политика, медиа-центр хайысхатынан эмиэ лекциялар буолбуттара. Саха уонна омук тылын чинчийэр салаа устудьуона Нарыйаана оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан чаҕылхай актыбыыстары куйаар ситим нөҥүө сэргии көрөн, өрүү кинилэр кэккэлэригэр киирэр баҕалааҕа. Онон устудьуоннар идэлээх сойуустарыгар киирээри «Время первых» диэн тэрээһиҥҥэ кыттыыны ылла. Аны команда арахсан баран биһиги аан бастаан туох огонектаабыппыт. Бэйэбитин билсиспиппит, оҕолору кытары вожатыйдарбытын кытары билсибиппит. Онтон буллаҕынан лекциялар буолбуттара. Хомойуох иһин бастакы лекцияҕа суох этим. Ол гынан баран иккис лекцияҕа сылдьыбытым. Онно биһиэхэ туох туһунан кэпсээбиттэрэ? КМС туһунан кэпсээбиттэрэ, медиа-центр туһунан кэпсээбиттэрэ. Задание биэрэллэр биһиэхэ сөп. Хас команда аайы. Онно буоллаҕынан биһи заданиебыт хаамай крутой диэн санаатым. Тоҕо диэтэххэ биһиги ыры записьтахтаахпыт, уонна клип устуохтаахпыт. Аны сөбүлээтим. Бу былырыыҥҥы тэрээһин кыттыылаахтара бэйэлэрэ уһулбут клиптара, маннык курдук маҥнайгы курс оҕолоро бэйэлэрэ ырыа суруйан, устан эмиэ саҥа ураты клибы сүрэхтиэхтээхтэр. Быйылгы тэрээһиммит кыратык уратылаах. Холобур, былырыын биһиэхэ үс эрэ хайысха баар буоллаҕына, быйыл биэс хайысха баар. Оттон новичоктарбыт диэхэ кинилэр элбэхтэр. Сайа тоҕоон оҕо бар. Ол тоҕоон оҕоттон биһи бес командаҕа араардыбыт холобур. Ол бес команда араас хайысхалаах. Холобур, ырыа бар, үҥкүү бар, ТВ-шоу, тэттик киинэ усталлар да төрдүс команда холобур, уонна бес команда влог усталлар диye курдук. Саха тылын чинчийэр үөрэх кыһатын устудьуоннарын хас биирдии тэрээһинэ төрүт үгэстэргэ олоҕуран барар. Бу курдук саҥа устудьуон аатын сүкпүт ыччаты сырдыкка, кэрэ эйгэҕэ уһуйаллара олус кэрэхсэбиллээх. Николай Федоров, Алексей Просимов, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит эпиргэ эргиллэбит, онотон биһиэхэ ыалдьыттарбыт Уус Алдантан бүгүн кэлэннэр кэпсииллэр сырдаталлар. Бүгүн поэт Сергей Васильев Боргонскай аатын үйэтитии темаҕа кэпсэтиэхпит. Саха АССР төрүттэммити сүүс сыллаах үбүлүөйүн чэрчитинэн Былатыан Ойуунускай аатынан Художественнай бириэмийэ лауреата Сергей Степанович Васильев Борогонскай төрөөбүтэ 115 сылыгар анаан Уус Алдан улууһугар Суотту нэһилиэгэр кэккэ тэрээһиннэр ыытыллаллар, ыытыллан аастылар. Ол туһунан биһиэхэ бүгүн кэпсиэхтэрэ. Дьэрэ Суотту нэһилиэгин Хоноҕор түһүлгэ сынньалаҥ киинин салайааччыта, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна Екатерина Николаевна Гоголева үтүө сарданнан. Үтүө күннэ. Аха. Уонна Суотту модельнай библиотекатын сэбиэдиссэйэ, Саха Республикатын культуратын туйгуна Раиса Николаевна Черкашина. Үтүө сарсыарданан. Оттон бу Уус Алдан улууһун биир чулуу улуу киһитэ дии, уоттулар эһиги биир эмиэ киэн туттар убайгыт, киэн туттар киһигит. Быйыл автономия 100 сылыгар эмиэ хөп түбэһин 115 сыла. Дьоннон аанти хыллаты тылар кени көмүс күүһүнэ буоллун, араас кэкэтирээһинер булбуттар эбит, дьонтон Екатерина Николаевна кэпсээн хаҕалар. Дьэ, биһиги бу ытыктыыр, убаастыыр биир дойдулаахпыт, убайбыт кэриэтэ ханыыр киһибит. Сергей Степанович Васильев Боргонскай төрөөбүтүн хас сыл ахсын биһиги Сергей көмүс күһүнэ диэн декаданынан билиэтээччибит. Быйылгы 2022 сыл элбэх юбилейный даталардаах буолан, биһиги үлэбитин быйылгы сылга Суотту нэһилиэгэ кини үлэтин олоҕун кытта күүскэ сибээстэн үлэлэстибит. Ол курдук биһин оттон бу уруккаттан традиция быһыытынан үлэлэнэн кэлбит үлэ. Ол курдук биһи биир дойдулаахтарбыт убаастыыр Раиса Рясовна Колховская, Татьяна Афанасьевна Гоголева, Светлана Вонипатьевна Захарова уонна да элбэх дьоннор манна олох уһун-уһун сылларга үлэлээн-хамнаан биһиэхэ бу аҕалан дьэ туттаран биһи салгыы кинини үлэлэһэ сылдьабыт. Оттон бу тэрээһиммит биһиги оттон бу Сергей Степанович Васильев быйыл юбилейдаах даататынан Суотту нэһилиэгин баһылыга Василий Никентьевич Иванов дьаһалынан биир ыйдаах тэрээһин тэрийэммит дьоммутугар сэргэбитигэр өссө күүскэ биллэриэххэйин, үлэлэһиэххэйин диэн санааттан салайтаран үлэлэстибит. Уонна тэрээһиммит түмүгүн атырдьах ыйын бастакы күнүттэн балаҕан ыйын хүрбэ биэс күнүгэр дылы үлэни хаҕалаан бараммыт. Бу балаҕан ыйын хүрбэ биэс күнүгэр олорбут дьиэтигэр мемориальнай дуоска ыйаан, Ильмен күөл болуоссатыгар сылдьан Онно билиэтэппит. Ол кэнниттэн хүрбэ алтыс чыһылаҕа Суотту нэһилиэгэр ыалдьыттарбытын ыҥыраммыт Сергей Степанович Васильев аатын кытта сибээстэһэр кэрэ бэлиэ сэттэ миэстэлэринэн кэлбит ыалдьыттарбытын ыҥыран кэпсээтибит, сырыттыбыт. Ол көрсүһүү түгэннэриттэн хааскалары уруобун эти кэпсэтэр тоҕотун көрдөрдүбүт. Бу манна биллэн турар биир дойдулаахтара, аймах билэ дьоно бары кэлэннэр кыттыһар буоллахтара ити. Онно ордук чуолаан бу программаҕатыгар маннык уларыы, тэлэрии, дьэ били хаҥаттан хаҥа идеялар киирэ турар буллахтара дии, Раиса Николаевна. Онтон бу тэрээһиҥҥэ биһиги ыалдьыттарбыт Сергей Степанович Васильев Борогонскай төрөппүт кыыһа, саамай кырата Вера Сергеевна Васильева кэлэн аймахтарын илдьэ кэлэн түөрдүү болан үһүө буоланнар ыалдьыттаатылар. Уоннаттан биһиги Уус Алдан киин библиотеката Сергей Степанович Васильев Борогонскай аатын сүгэр. Бу мантан бэрэстэбиитэл Саха Республикатын культуратын туйгуна, бу ааҕар сааланы салайар хэбиэдиссэй, Уус Алдан улууһун культуратын идэлээх союзтарын председателэ Аммосова Галина Владимировна кэлэн үрдээх үчүгэйдик кытынна. Уоннаттан бу Дьокуускай куораттан кэлэн кыттыыны ылла поэт, народный поэт, Уус Алдантан соҕотох народный поэт, Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын союһун председателэ Иван Васильевич Мигалкин кыттыыны ылла. Онуттан бу НВК Сахаттан Альбина Афанасьевна Тарабукина кыттыыны ылла, Саргылана Семеновна Лебедева кыттыыны ылла. Онуттан Сүким бар этин. Суотту дьоно хергете. Аха, онностон суотту дьоно хергете биһиги оскуолабыт үөрэнээччилэрэ, техникуммут үөрэнээччилэрэ. Аха, Суоттуга икки оскуола бар, онтон үөрэнээччилэр бары сылдьаннар үрдээҕин киэҥ тэрээһин буолан ааста диэн бэлиэтэхпин баҕарабын. Онуттан быйыл биһиги поэппыт отто Сергей Баһылаев юбилейдаах айымньылара бааллар. Улуу Ильмен диэн бары саха билбэтэ билбэт киһи суоҕа булу сахаҕаларга Улуу Ильмен балладаны. Бу баллада суруллубута 55 сыла. Онуттан кини барыта оҕолор иһин диэн эмиэ үрдээх дьоҥҥо сэргээх үрдээх киэҥник биллэр хоһоонноох. Бу хоһооно суруллубута 80 сыла. Онуттан дьол туоната диэн эмиэ хайдара биһиги суоттубутугар сыһыаннаах үрдээх эмиэ дириҥ ис хоһоонноох хоһооно эмиэ суруллубута 80 сыла буолла. Барыта даҕан олох. Оннуттан биһиги бастаан көрсүһүүбүтүн ыалдьыттарбытын Лена биэрэгиттэн саҕалаабыппыт. Онно биһиги Сергей Баһылаевпыт 1942 сыллаахха байыаннай үөрэхтээһини тэрийэн, Уус Алдан, Мэҥэ Хаҥалас, Нам чугастыы сытар бөһүөлэктэрин байыаннай дьыалаҕа үөрэтэн, 2-3 нэдиэлэ үөрэтэн баран сэриигэ бараллар эбит. Онтон была саамай буолна киһи кэпсээн аһыаҕын сөп, балаҕан ыйын атырдьах ыйын бэс ыйын сүрбэкки күнүгэр 1942 сыллаахха Кыһыл Кырдалтан 700 киһи кэлэн үөрэнэн байыаннай үөрэхтээһини баран уонна Кыһыл Кырдалтан Лермонтов борохуотунан дойдуларыттан сэриигэ аттаммыттара. Ол чиэһигэр биһи Суотту нэһилиэгин администрацията дьону сэргэтэ 75 сыллаахха мэҥэ таас туруорбуппут. Уонна быйыл байыаннай үөрэхтээһин 80 сылын туолла. Ону эмиэ тэҥҥэ тутаммыт бу Сергей Баһылаев аатын кытта сибээстээтибит. Төгүрүччү олох барыта даҕаны бэлиэ дааталара. Иннэ хетте кэрэ бэлиэ кинини кытта аатын сибээстэһэр сирбитигэр баар бөрө бастаах төрөөбүт алааһа. Уонна детдом кини бу сэриигэ барбыт тулаайах оҕолору мунньан детдом аһан үлэлэппитэ. Билиҥҥэ дылы ол оҕолорун оҕолоро тахханнар мэҥэ таас туруоран кинигэ таһааран бу Суоттуну бэйэлэрин дойдуларын курдук санаабыттарын кинилэр ыччаттара эмиэ оннук үтүөтүк сыһыаннаһаллар уонна кэлэн биһиэхэ сылдьаллар. Музейыгар сылдьан, үбүлүйдээх оскуолаҕа сылдьан уонна добун чааска үрдээх тэрээһиннээхтик. Оскуола олор теме қапсан оскуолаҕа мекке кетирээһинер болбуттара болу ди класс чаастара, кэпсэтии, ипсэтии. Ити болна биһиэхэ Сергей Степанович Васильев сквера бар, Такаатыка Таартыкка. Ол скверге суортор суоттор оскуолата директор Ирина Михайловна Петухова бу тэрээһиҥҥэ сүрдээх кини уруккаттан үчүгэйдик үлэлэһэр. Оҕолор онно историческай урок чааһын ыыттылар. Киһи аҕыс кырыылаах буолуохтаах диэн. Ол онон улахан кылаас оҕолоро сквери тобус толор кэлэн инне хаартыскаҕа бар, кэлэннэр сөбаатык кытыннылар. Раиса Николаевна, онно өссө таһан тэрээһиннэр билигин сыл устата ыытыллар буоллахтара дьэ. Ыытыллаллар, аха. Онтон араас оскуолаҕа, оскуолаларга. Үөрэхтээһин тэрилтэлэригэр барытыгар, оннуттан библиотекаларга, культура тэрилтэлэригэр араас хабааннаах бу Сергей Степанович Васильевы үйэтитэр, кини олоҕун айар үлэтин дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕатар тэрээһиннэр өссө даҕаны инникитин буола туруохтара. Екатерина Николаевна Алексей Николаевна махтанабыт. Бүгүн тусутута кэлэҥҥит кэпс хонуҥҥутун кэпсээн биирибитир кыттыбыккытыгар. Отон инникитин үлэҕитигэр һитиһиилэри баҕарабыт. Оннука уһулуччулаах дьоммут ааттара куруутун даҕаны бу курдук ааттана турдуннар. Махтал. Билигин салгыы реклама тохтубут, ол кэнниттэн биһиги кирлиэхпит. Үтүө тыллары тулаҕытыгар биһиэхэ WhatsApp-ка суруктар кэлэллэр, төрөөбүт күннээҕи эҕэрдэлэр бааллар, олорго тохтоон ааһыаххайыҥ. Амматааҕы натуралистар, эдэр натуралистар станциябы директорын бүгүҥҥү аанньалын күнүн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эн салайар тэрилтэн ситиһиилэринэн, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ үөрүүлэринэн кынаттанаҥ, доруобуйан өссө чэбдигирдин, тубустун, үөрүү-көтүү аргыстан эҕэрдэни кытта салайар коллективин эйиэхэ эҕэрдэтин бүгүн илдьиттиир. Күндү Нет, нет. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон буллаҕына бүгүн саха сатаабата суох бииригэ саҥа күн биири кэнниттэн тута саха сатаабата суох биири тахсар. Бүгүн Астра Скрыбыкина ыытыаҕа быһа эфиргэ. Оннотон бүгүн акрилова, акриловай красканан хартыынаны кинилэр хайдах оҥоруохха сөбүн туһунан худуоһунньук Сардана Григорьеваны кытары кэпсэтиэхтэрэ. Онон саха сатаабата суох биэрини бүгүн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Күндү бырааппытын, убайбытын, Бүлүү куорат лохтооҕун Чомчоев Иван Ивановыһы уйун ардаах үбүлүгүнэн эҕэрдэлиибит тиллэр саха алмааһыны кытаанах доруобуйаны, чөл чэгиэн туругу күүскэ күүскэ сыллыыбыт, эдьиийдэриҥ, убайыҥ, племянниктарын, сиэҥ племянниктарыҥ эһигини эҕэрдэлииллэр. Уон оттон хаарска көрдөрүөххэ, дьэ билигин саамай таптыыр күндү дьоннорбун саҥа күн үүммүтүнэн итии кисиник эҕэрдэлиибит дииллэр, баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, дьолуһоргону таптыыр кыыскыт, эдьиийгит, балтыгыт, кэргэниҥ Валентина диэн бу курдук хаарскаларын көрдөрөн туран эҕэрдэни ааҕан тиэрдэбит. Дьэ ити курдук үтүө тыллары, үтүө баҕа санаалары эһиэхэ ыытабыт, эһиги дьиэҕит өрүүтүн сылаас буоллун, сырдык буоллун уонна дьиэҕит иһигэр истиҥ, сыһыан, эйэҕэс эйгэ олохтоннун. Салгыы биһиги өрөспүүбүлүкэ хонуннарыгар тохтуубут. Хонуннар кэнниттэн биһиэхэ ыалдьыттаахпыт. Орто анал үөрэхтээһин күнүн көрсө биһиэхэ повар идэтигэр үөрэнэ сылдьар Юрий Александрович Готовцев аатынан Дьокуускайдааҕы өҥөнү оҥорууга үөрэтэр техникум устудьуона ыалдьыттыаҕа. Хонуннар. Сонуну салгыыбын. Общественнай палата дьоҕус хомуурга ыҥырылааччылары кытта сибээһи олохтуурга координационный киин тэрийдэ. Бу киин улуус землячестволарын кытта армияҕа барар дьон хомуурга бэлэмнэнэригэр, дааннайдары бэрэбиэркэлииргэ, ону таһынан реабилитациялыырга кинилэри дөннөрө боппуруоска тиһиктээх үлэни ыытыаҕа. Республикатааҕы байыаннай комиссариакка уонна Саха сиринээҕи гарнизон байыаннай прокуратуратыгар ыйытыыларгытын Курашов аатынан уулусса сүүрбэ төрдүс нүөмэригэр 401 кабинекка эбэтэр ОПРС 11 собачка mail.ru электронный адреска ыытыаххытын сөп. Итини тэҥэ сайабылыанньаны толорорго юристар көмөлөһүөхтэрэ аҕыс 4 11 2 507 363 нүөмэргэ эрийэн сүбэ-ама ылыахха сөп. Координационный кииҥҥэ мобилизация түбэспит дьон дьиэ кэргэнигэр нэһилиэнньэҕэ психологическай көмө оҥоһуллар аҕыс 4 11 2 31 91 09 нүөмэргэ эрийэргитин күүтэллэр. Навигация кэмигэр 530 тонна уматыгы тириэрдии былааннаммытыттан бүгүҥҥү күн туругунан 85 бырыһыана тиэрдилиннэ. Бу кэмҥэ алтынньы ый бүтүөр диэри навигация түмүктүүр түһүмэҕэ күүскэ барар. Былааннаммыт 530 тыһыынча тоннаттан 475 тиэрдилиннэ, мантан 78 бырыһыана улуустарга тигистэ. Саппаас уматык таас чох миэстэтигэр 100 бырыһыан хааччыллыбыт, онон суола-ииһэ куһаҕан нэһилиэнньэлээх пууннарга уматык кыһыҥҥы суол арыллыар диэри тиийиэхтээх. Экитэнчэ хүрбэ биир, хүрбэ биэс сылларга Саха Республикатын доруобуйатын харыстабылын бастакы сүһүөҕүн модернизациялаһан эрэгийиэннээҕи программа чэрчитинэн республика хүрбэк республикаҕа сүүрбэкки УАЗ массыынаны атыыластылар. Бастакы медицинскэй көмөнү оҥорор тэрилтэлэргэ анаммыт массыыналар уопсай сууммалара 35 мөлүйүөнтэн тахса буолар. Бу күннэргэ куораттар уонна улуустар балыыһалара саҥа массыыналары ылыахтара. Дьокуускай куоракка иккис уонна үһүс нүөмэрдээх балыыһалар Айхал куорат балыыһата Амма, Үөһээ Халыма, Үөһээ Дьааҥы, Бүлүү, Кэбээйи, Ленскэй, Мииринэй, Муома, Аллара Халыма, Өймөкөөн, Өлүөхүмэ, Таатта, Уус Майа, Усуйаана, Чурапчы, Эбээн Бытантай уонна Горнай киин балыыһалара суһал көмө массыыналаныахтара. Бу туһунан Эдэр саас сайт суруйар. Горнай улууһа уонна Максим Аммосов аатынан Хотугулуу Илиҥҥи федеральнай университет бииргэ үлэлэһэр туһунан сөбүлэһии түһэристилэр. 5 сыллаах сөбүлэһии чэрчитинэн научнай чинчийиилэри ыытарга, устудьуоннар үөрэхтэрин условиятын, үлэ уонна даатын практикалары тэрийии, үлэ миэстэтин булан биэрии туһунан торумнастылар. Ыкса үлэлэһэр оскуолаларга сылдьан наукаҕа ситиһиилэрин көрдүлэр-иһиттилэр. Университетинэн Августина Филиппова үөрэтэр айар-тутар лабораториятыгар сырыттылар. Улуус оскуолаларыгар холобур үрдүк улуустар оҕолоро кэлэннэр эмиэ манна үлэлии сылдьаннар үөрэхтэрин салгыахтара иһин диэн хаҥа методтары киллэрэн улур баҕар үлэлэтиэхпит диэн манна кыра кэпсэтиилэри ыыттыбыт. Манна өссө Василия Николаевна эмиэ тугар лабораториябытыгар университет лабораториятыгар баран көрдүбүт. Оҕолору дьоҕурдуурга, студеннары аҕалан үлэлэтэргэ уонна эдэр оҕолору ынаратаҕын диэн бу хаҥа били маастардар баар эрдэхтэринэ кинилэр билиилэрин, көрүүлэрин, мастерстволарын холуур бэйэлэригэр ылыналларыгар эмиэ үлэни улаханнык эмиэ ыытыахпыт диэн маннык кэпсэттим. Норуоттар икки ардыларынааҕы кырдьаҕастар күннэрин иитинэн, ону тэҥэ үһүс нүөмэрдээх клиническэй балыыһаҕа арыллыбыт медицина сиэстэрэтин көрүүтэ-истиитэ диэн салаа биир сыла туолбутунан, «Долго жить» диэн общественнай түмсүү көҕүлээн, «Солнечный круг» диэн аһымал акция тэрийдэ. Бу акция чэрчитинэн волонтердар, үтүө санаалаахтар аҕам саастаах дьоҥҥо үтүө дьыаланы оҥорорго кыттыыны ыларгытыгар ыҥыраллар. Ол курдук общественнай түмсүү күн бүгүн 300 дьиэ кэргэни көрөр-истэр, олор истэригэр көрүүгэ-харайыыга наадыйар уустук ыарыылаах киһи баарын бэлиэтииллэр. Онтон акцияҕа аан бастакынан оҕо искусствотын иитиллээччилэрэ кыттыыны ылаллар, кинилэр витраж техникатын туһанан өстүөкүлэҕэ уруһуй түһэрдилэр. Онон инникитин араас өҥнөөх дьэрэкээн өстүөкүлэлэр паллиативнай медицина хоһун киэргэтиэхтэрэ. Ньурбатааҕы судаарыстыбаннай көһө сылдьар драматическай театр саҥа дьиэтин үөрүүлээх аһыллыыта кэлэр ый ортотугар былааннанар. Драматическай театр бастакы олуга 2019 сыллаахха түспүтэ билигин тутуу үлэтэ түмүктэнэн ситэрии-хоторуу хаалла. Аныгыскы ыйга үлэ барыта толору түмүктэниэхтээх, оччотугар 2900 квадратнай метрэ иэннээх 200 бөөнчө көрөөччү киирэр репетициялыыр саалалардаах биир улахан култуура уораҕайа үлэҕэ киириитэ Ньурба улууһугар эрэ буолбакка республика 100 сыллаах үбүлүөйүгэр дьоһун суолталаах кэрэ бэлиэ үйэлэҕинэн буолуоҕа. Таһынааҕы бу амфитеатр конструкциялара, хачыаллара, светильниктэрэ кэлиэхтээхтэр уонна кыра бу технадзор эппиэднедоделкаларын оҥоро сылдьаллар. Наһаа бу улахан элбэх оборудование кэлэн турда, туох световой да буоллун, звуковой да буоллун, театральный буфет оборудованиета кэллэ. Онтон 200 миэстэлээх бу биһи театр таҥа дьиэтэ. Он маннык театр Дальнай Востокка соҕотох дииллэр. Бу оснащениетынан, техническай кыаҕынан. Сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, алтынньы иккис күнэ эпиппит курдук орто анал үөрэх күнүнэн бэлиэтэнэр. Саха сиригэр 42 орто анал үөрэх кыһатыгар 25 тыһыынча кэриҥэ устудьуон үөрэнэр. Орто анал үөрэх устудьуоннара араас таһымнаах күрэхтэһиилэргэ Саха сирин чиэһин көмүскүүллэр. Бу сайын Юрий Александрович Готовцев аатынан Дьокуускайдааҕы өҥөнү оҥорууга үөрэтэр техникум устудьуоннара «Мастер шелкового пути» диэн аан дойдутааҕы конкурска кыайан, билигин тылы үөрэтэр стажировканы ааһа сылдьаллар. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыыр Юрий Александрович Готовцев аатынан Дьокуускайдааҕы өҥөнү оҥорор үөрэтэр техникум үһүс кууруһун устудьуона, повар идэтигэр үөрэнэр Оксана Евсеева. Оксана, үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан, дьэ, Оксана, бу повар идэтин дии, ас астыыр бу идэни эн хаһааҥҥыттан дьэ бу баҕаран тураҥын бу үөрэххэ туттарсыбыккын, оннуттан хайда үөрэнэ сылдьаҕыный? Бэһис класстан маамабын кытта кондитерскайга увлекайся коммуппут. Ону көмөлөһөөччүкпүн, хаячыкпын, заказ оҥорооччукпут, бырааһынньыктарга торт оҥорон хаячыкпыт, биэрээччикпит. Онтон школа ахсыс класска Дарья Николаевна технология учууталым бу World Skills диэн конкурс диэн бар диэбитэ. Ону эн талааннаххын, онно Кыттыаххын хөпкүн диэбитэ. Онно кыттаммым иккис место ылбытым. Ону хөбүлээн хайаан уже хаябытым. Баҕаҥ өссө күһүрдэ диэ. Ону ол техникумга буолбута, техникум сервиса. Ол цехтарын көрөммө мин хөбүлээбитим, онно же киирбитим үөрэнэ, тохсус класс кэннэ. Очутор кухняга тураргын, астыргын оҕор дахыттан хөбүлүр эбикин ди. Вот эти билиһиннэр битер эттибит мастер шелкового пути диэн конкурс туһунан. Оксана бу туһунан биэс сиэли кэпсиэҥ булаары бу тугуй? Ол конкурска международный улахан конкурс Беларусь, Китай, Россия инниктен городтар кыттыбыттара. Онлайн тох. Кэтэхтэн диэ. Аха. Онно аха холобура сорудахтара хайдах этэнии хас күн ыытыллыбытай, төһө долгуйбуккудуй? Ый курдук бэлэмнэмиппит ол конкурска. Онтон ол онлайн буолбута шеф-повардар, Китай шеф-повардара көрөннөр оценкалаабыттара. Холобур тугастаабыккыты? Мен иккис тохпун команда бар бар киһибин кытта кыттыбытым. Мен восстановленный балыгы баһарбытым. Олата? Балык тиийин да? Аха, рулет. Онутун инник ас буһараргар билихадара долгуйугун ең хайдах аһырдаҕыный, онутун аһылыгы киһи үөрөн көтөн, диэн настроениялаах ең буһарахтаах был. Эн бэйэҥ туох албастардаах, туох ньымалааххыный? Холобур кыттаргар. Бэйэтэ таххан турар дии. Илибер Брабланнан. Туттун бара турар. Вот эти тылы үйрөтө стажировканы бараха жыллар диэтим ди. Оксана тутун карады кэпсиэҥ да. Эти тугу. Ол мастер шелкового пути кыттаммым, кыяммым 3000 долларов босхо үйрөнөбүн. Ханнык тылы таллыгыный? Бир сыл баһа үйрөнөбүт. Онно китайский, оны английский үйрөтөбүт. Оны китайский преподавательдер тахпыт. Саха преподаватель бытыгын бар. Ол хартскаларын көрөбүт. Аха. Сөбөтөс те онлайн ытылына диэтигитте, но онлайн ытыллара хайдаха бити маннык элбэхтэ маннык конкурстарга кыттар эбиккинди. Аха, конкурс тағыста да кыттаһатыбыт. Отто бу эһиги Дьокуускайда өҥөнү оҥорор үөрэтэр техникуму устудьуоннара ди холобура тэҥҥэ үөрэнэр оҕолорун тустарынан өссө холобура ханнык конкурстарга кыттаҕытый туосаны үөрэххит кыһатын туһунан кырдык кэпсиирин буолла. Бу международный конкурс Казахстаҥҥа болор. Ону былырын первый он иккис место ылбыттара. Бу билин эмиэ кыттаһатылар, он участник студенттар. Ону болохтаах билин, аха. Ону надеюсь. Эмиэ кыттаарыгын Конкурс бар буланы хамааты кыттан иһэллэр дии. Оны көр бу үөрэххитигэр ди техникумҥа буллаана бастакы тээс колхуон байти цех бар диэтибитти. Онно киирдигиттаан тута иһиг. Олата практика чааһыгар элбэхтик үллэһэр буоллаххытти. Холобура күҥҥэ эн үөрэҕин күнэ хайдах ааһарый? Кэлэҕин биир икки паара үөрэнэҕит онтон астыы түһэҕит да битэр хайдахту? О, у нас расписанияға типа Нар кухня хайдан. Ох, иккитэ үстэ не практика буолааччы. Астыыбыт, ас астыыбыт. Наһаа үчүгэй. Отон инникитин то булааннаахына холобура ити тыл үөрэтэбин да диэтин ди. Бугар отон ханныгар аатырбыт, аан дойду аатырбыт ресторанын повара ген буолар багар багаһына бар. Кытай кухнятын иин баһалаары жанды. Кытай тылын талбыт буллахына. Стажировкаға барабыт аха бар. Бәтте. Онон повар киһи буоларын быһытынан күннэтэ дьиэҕэр ас астыгын Төһөстыгын илген. Кырабыттан хөбүлүүмүн ас астырбын. Очо ас сырдатын первое, второе, эбиэтин киэһэтин барыта асмааны тедия. Отон уопсайга олороҕут, уопсайгыт бар. Уопсайбыт бар, аха. Аха. Чебет. Хайдара чыктааргын. Мактанабыт, бүгүн күнэ бу повар диэтин туһунан кэпсээбиккер. Оннотон бу ыытыла турук конкурс үөрэтиигэр месетини баҕарабыт. Аха, Оксана наһаа үчүгэй уонна бэйэтэ олох курстарга сылдьар эбит. Билигин кылгас реклама тохтобул. Бу сыл ахсынньы ый маныгы күнүгэр диэри 2021 сылга ааҕыллыбыт сир транспорт итиэннэ хамсаабат баай-дуол нолуогун төлүөхтээхпит. Бу туһунан нолуок инспекцията билигин салгыһыаха информацияны тиэрдэр иһитинэрэр, ону болҕойон көрүҥ истиҥ. Бу сылга ахсынньы маҥнайгы күнүгэр диэри 2021 сылга ааҕыллыбыт имущественнай налогтары төлүүбүт. Ол эбэтэр сир налога, транспорт налога уонна хамсаабат баай-дуол налога. Биһиэхэ балаҕан ыйыттан налоговай уведомлениелар личный кабинетка ыытыллан саҕалаатылар. Ол курдук 188 тыһыынча кэриҥэ налоговай уведомление барда. Ол аата личный кабинеттаах киһи личный кабинетигэр киирэн госуслуга паролунан киириэн сөп. Онон киирэн кини уведомлениетын онно көрөр. Ол эбэтэр налоги файл диэн приложениеҕа эмиэ көрүөн сөп. Онтон почтанан 193 тыһыынча кэриҥэ уведомление барда. Бу күннэргэ ыытыллан сотору кэминэн почтовый дьаһыктарга тутуохтара. Көтүн налоговай уведомлениены личный кабинекка туппут буоллаххытына, эһиги тутатына онно банковскай картанан онлайн төлүөххүтүн сөп. Уонна почтаҕа, бааҥҥа терминаллар нөҥүө QR-код көмөтүнэн эмиэ төлүөххүтүн сөп. Сиһилии налог хайдах ааҕыллыбытын, хайдах төлөнөрүн туһунан Федеральнай налоговай служба сайтыгар «Налоговое уведомление 2022» диэн промо-страницаҕа көрүөххүтүн сөп. Уонна санатан этэбин, ахсынньы ый маҥнайгы күнүгэр диэри имущественнай налогтаргытын төлөөн. Онон дьэ иэскитин кускутун төлөөҥ диэн күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырабыт. Онтон дьэ хомойуох иһин түөкүттэргэ албыннаппыт дьон ахсаана аҕыйаабат, сырдатар көрдөрөр даҕаны эйгэҕэ бу сонун кэлэ турар. Бу күннэргэ холобура Миирнэй олохтооҕо 187 тыһыынча солкуобайга албыннаппыт диэн биһиги Якутия сүрбүт ханаалга көрбүппүт истийиппит. Киниэхэ баан үлэһитэ буолан кубулуйан эрийбиттэр. Онон өссө төгүл хатылыыбыт. Түөкүттэртэн бука диэн болҕомтолоох сэрэхтээх буолуҥ диэн. Тэйчиттэн төлөпүөн өҥө түөкүттэр 2021 сыллаахха Россияҕа 4,5 миллиард солкуобайы дьон каартатыттан устубуттар. Билигин сорох дьон өйдөрүгэр киирэн билбэт, сүрүннээн Москва регионуттан эрийэр номердары ылбаттар эрээри, СМС нөҥүө албыннаан араас сайтка киирэр ссылкалары ыытан харчы устубуттар эрэ баар буолар. Уоппуска кэмигэр муораҕа сынньана барыахтаах Дьокуускай куоракка үлэлиир эдэр исписэлиис түөкүттэр угаайыларыгар киирэн биэрбитин бэйэтэ да билбэккэ хаалбыт. Миэхэ эрийбиттэрэ, онтон гуппар баантан эрийэбит диэн эппиттэрэ уонна эн счеккарыттан туох харчы устан эрэллэр, онон эн бэйэн устаҕын дуо диэн ыйыппыттара. Аны мин суох диэбитим. Оччоҕуна эйиэхэ эн бу тугун көмүскэллээх буоллун диэммит эһиэхэ СМС ыытыахпыт, код ыытыахпыт диэбиттэрэ. Түөрт цифралаах эбэтэр хас эрэ цифралаах диэн түргэн хаҥараллар. Онно Мин оттон ыксаатаҕым дии. Ыксаабытым уонна итэҕэйэммин ол кэлбит СМС куоту кинилэргэ эппитим. Онтон сотору кэминэн мин картабыттан харчыбын барытын устан кэбиспиттэрэ. Түөкүттэр албынныыр албастара уларыйан иһэр. Ыксаан ыгылыйан үксүн аҕам саастаах дьон албыннатар. Хайдах түгэҥҥэ баан үлэһитэ киһиэхэ эрийэн сөбүй? Баантан эрэ бухта бастан бэйэтин сотрудник бэйэтин аатын толору билиһиннэхтэрэ, хантан баантан эрийэрин. Ону таһынан бааҥҥа Оттон нууччалыы эттэххэ саҥа продукциялыыр, көннөрүү, иһитиннэрии өрүтүнэ бэрийэхтэрин сөп. Холобур, эһиэхэ баантан эрийэр буолтар эһиги картаҕа дааннайдарын кэнитэр сыллар үс цифратын, ону таһынан ааккытын-суолгутун, картаҕа төһө сумма баарын ыйыппаттар. Ол ата баан үлэһитэ ханнык көҥүллэр бааҥҥа туох акция буола турарын эрэ кэпсээри эрийиэн сөп. Кинээн дааннайдаргын ыйытыа суохтаах, онтон киһи тус дааннайын ыйытар буоллаҕына, түөкүттэр буолалларын өйдөөҥ. Кимиэхэ да баан ыытар СМС коду этимэҥ уонна ыытымаҥ. Картаҕыт куттала суох буоларын, бааҥҥа тиийэн харчы ыытарга лимиит туруоттарыҥ. Манна эбии интернет-маҕаһыынтан атыылаһар функцияны суох гынын. Уонна төлөпүөҥҥүтүн кытта картаҕытын бииргэ илдьэ сылдьымаҥ. Жулус Иванов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Дьокуускай. Таатта улууһун Игидэй нэһилиэгин олохтооҕо мас ууһа Алексей Харайданов төрүт инструменнэрин оҥоруунан дьарыктаммыта быданнаата. Өрөспүүбүлүкэ араас улуустарыттан элбэх фольклор бөлөхтөрө күн инструменнэринэн оонньууллар. Бу мас ууһун кытта биһиги биир идэлээхпит көрсөн кэпсэттэ, анаатын иһиттэ, ону билигин биэрэбит. Бу тиидурдара, тиидура диэн бар устубуолугар үүнэр бу. Ону булана бу хаас эдде. Бэс ыйыгар уута сүүрэр кэмигэр бадык сулой-сулой арахсан кэлиэн курдук тугуна олуйдаххына. Ону бу маттан таһаарагым ба. Арааһынай өҥнүөххэ сөп. Былыргылар кытах оҥороллор этэ. Улахан мас кытахтары оҥороллор этэ. Эт хоторор иһиттэри оҥороллор этэ. Бу хатыҥ чээрэтэ диэн. Эмиэ бу дус туолар үүнэр. Бэйэтэ улахалары бу маннык эрдэҕинэ мин ыламмын бу. Бу эдилинэн диэн үлэ. Боотур боотур ки эһэни баттаан түүнэн кайан холобура бу. Бу улана баян тематыгар, бу тематыгар бу манна улана этте доҕас кыл барда бар. Туртас, улар, таяк, бу тойон кыл имбал. Бу улана үс эһэ ото мас хайдыбытыр олорор. Була дьөһөгөйгө анаан диэн. Күн дьөһөгөй диэн үлэ була. Тиит, тиити хаһан оҥоруу. Бу тас быһыыларын оҥоруу курдук. Дьөһөгөйгө диэн. Оны бу удьурхайынан хатыҥ аллара атыыр удьурхай диэн үүнэр. Хатыҥ буолан холоро бу бу манна тугун сиэртиэтин биэрэн бу аха бүтүнүү манна бара аалар буола олин хата аалар кини хатан хагдарыан хайа аалар. Ото бу маны абыта бөҕө материал була бу. Наһаа бөҕө материал. Манан дьэ бу булыргылар дьон хакалар була то буха уга ангин онно туттар хепкеген оҥостоллор. Һэкэй иити колмон оҥороллор. Бу эмиэ тиит ура манныктарынан бу кыыллары арааны туохтары оҥоргун. Уна бу музыкальный инструменттар кабыркас диэн. Ат туйаҕын тыаһын үтүктэр бу холобура. Ат туйаҕын тыаһын үтүктэр бу ансамблларга, кыра оҕолорго гин туох булар наада. Бу бу тэрилэ аян диэн. Мас аян диэн. Мана чүптүрүйэн оонньугун. Ота туох таһаарагын. Звук. Маннык оборон оонньугун. Ойдуо диэне бар була горун курдук була. Ол булана маннык төттөрү үрүллэр горун курдук. Була оборон оонньугун. Деди курдук. Булана жаға диэн бар. Оҥоллубутар аатта бу. Түйбэтэ тахаһы булла. Бу эмиэ тии дурун киллэрэн биттим. Бөттө улуу дьурхайдаах. Ону бу музыка хахсыан оонньунар. Нигер араас уҥуох бутахайата оннук маннык. Бутахайда. Деди курдук. Ити курдук республикабитигэр олус диэн ураты дьарыктаах, талааннаах дьоннор элбэхтэр. Көрөөччү кутун туппут ылбаҕай ырыалардаах, кэрэ куоластаах Туймаада судаарыстыннай вокальнай ансамбла тэриллибитэ 35 сыллаах үбүлүөйүн көрсө кинилэр бу көрөөччүлэригэр олус диэн бэртээхэй концерт бэлэмнии сылдьаллар, үөрүүлээх хонуннаахтар сиһилии кэлэр сюжекка. 35 сыл анараа өттүгэр очотооҕу кэмнэргэ музыкальнай училище преподавателинэн үлэлии сылдьыбыт ураты көрүүлээх Светлана Павловна Иванова училище талааннаах, чаҕылхай үөрэнээччилэрин мунньан, кыргыттар ансамблларын тэрийбитэ. Ансамбл кыттыылаахтара айылҕа маанылаан күндүлээбит ураты куоластарынан бу сыллар устата дьон-сэргэ биһирэбилин ыллылар, саха норуотун киэҥ туттуута буоллулар. Кини бу студеннары хомуйан лебединскэй ансамбль быһыытынан тэрийбитэ. Бу кыргыттар ансамбллара. Уонна бу художественный самодеятельность эмиэ кытталлар этэ. Кыттар бааллар этэ. Быйыл 35 сыллаах үбүлүөйдэрин көрсө ансамбл тутаах солистара ылламмыт ырыаларын, ону тэҥэ билиҥҥи үлэлии сылдьар саҥа репертуардарыттан тиһэн, көрөөччүлэргэ истиҥ, ураты тыыннаах кэнсиэр бэлэмнии сылдьаллар. Бу кэнсиэргэ номнуо ырыаһыт быһыытынан сиппит-хоппут, суолларын булбут артыыстар дьоҥҥо, олоххо сыһыаннара, айар үлэлэрин сайдыыта үрдүк таһыма көстүөҕэ. Биһиги бу тутаах артистарбыт Лина Кимова, Саргана Бугулова, Аида Иванова, Светлана Лаврова биһи киэн туттар дьоннорбут. Дириҥ ис хоһоонноох дьахтар дьылҕата, махтанам дьылҕа бар диэн дьахтар олоҕуттан тапталлара, хомойуулара, арахсыылара драматическай да өттүнэн, лирическай да өттүнэн арааһынай программа буолар. Туймаада вокальнай ансаамбыл тэриллиэҕиттэн үлэлии сылдьар ансаамбылы аар-саарга аатырдыбыт үтүөлээх артыыстар Лина Акимова, Саргылана Бугулова, Аида Иванова, Светлана Лаврова бу дьыл алтынньы алта күнүгэр «Махтаныам дьылҕабар» диэн бу сыллар тухары мунньуллубут репертуардарын тэҥэ саҥа ырыаларын сүгүрүйээччилэригэр бэлэхтиэхтэрэ. Биһи буолар тура концертпытыгар кыттыны ылыахтара, биһигиэхэ ыллыыр Туймадан ансамбль уонна үҥкүү театрын артыыстара. Алтынньы алта күнүгэр Саха театрыгар биһи эһигини долгуйа күүтэбит. Сардана Худагизова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Онон Туймада үбүлүйдээх сылыгар тиийэҥит кэнсири иһиги көрүөххүтүн сөп күндү көрөөччүлэрбит. Курутун даҕаны кэрэни кэрэхсии, түүнү үксэтэ сылдьыахха, аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Этэҥҥэ сылдьыҥ, ситиһилээх күнү. Хомуһуннаах улуу уустар, хомуһуннаах ойууттар төрүттэрэ буолбут Кудай Бахсыга аналлаах дьүһүйүү.